Upa Patsang lamsat vangkho, maicham janglum songka tungui. Khunlui khutha guibang jopna, lum song det jing jing hen. 1972 kum in, Upan chenmun gimun dia eihol nau gam, gal le tol in kol ning lia thetse jongle, vangkho sun le pacheng hou tong kitona, tapsa belcha bang hin songkhom in, chulsa i vangkho toi bang adon kit tai. Pakai jenga kingai jin thilpha bol in, chutile gamsunga chengin natin, lungmonga na um ding ahi. Pakai kakhel nau jouse nei ngaidam un, kidam ludam chang le mi min nei sauvin, cha le nau min nei sauvin, chungmang pate, ate akhang hin kumkho sot in hinsa. Kingailutna lelbang lhau jing hen, vangkho mi lusim, phollai chang bang dim hen. Pakai jenga kingai jin thilpha bol in, chutile gamsunga chengin natin, lungmonga na um ding ahi. Hallelujah, Pakai min. Lamsat khu hi 1972 a ana kisem ahin, tunia hi, maicham song kiphut ahin, hijeh a chu tunia hi maicham kisem ahi, hichu kahin phondoh ahi. Hiche khopi, kholai sung ahi e. Hiche maicham song hondoh ding, jing le kihongdoh ding ahi e, hiche houin ahin. Le hilanga khun bong aum e, sel kiti ahin. Sel chu aphatcha ana kimat thei talou jeh ahi, tunia hi bong joh hi, bongchal lentah joh hi, ti joh hi, hung kithat joh, hung kithat ahitai, ti chu nana hetthem diu ahi. Sel chu aphatcha ana kiman thei lou ahi phat a, Mong doh di jing a khu, jing program a khu kithat ding ahitai. Chandel District Dingpi Lhang kiti hiche lang khu ahi e. I gam nom Dingpi Lhang kiti chu la ana kisem a. Hihi Pa Hemngam te in ahi e. Hiche Pa Hemsei te in ahi e. Lamsat Pa Hemsei te in. Ga jo, ka. Double Hemsei e, double Hemsei. Double Hemsei. Hemsei ni um na e. Khatvei hai in ta tang o. So water supply. Chetan. Alti song la ko to vin. Hai, mi khu pha. Phai, phai. Lamkai na to ho, kem na to ho, hi Lamsat khua. Lang be bo. Che pa, Pausei ten, haosa te in ahi e, che hi. Che hi le church office. Che lang be bo. Lai, te hun bol bi ne. Khonung. Hey, ya sai lang be. Mai taro. Ka ko ma pa he. Pu Sangem ai te. Chala yang pun loi. En ne. Kong. Kong bol ni na. Sa ki si na hi. Na. Kau tu. Na. Kau. Tute ho hi, mo hi. Chom ho, chom ho loi hi be. Lamsat tute ho hi be. Chom te. Mau tu bol lu ye. Che church office ahi e, lai hin, gollhang di noptah nei muin office a hin. Amaho gin ding momo a kisem ahi e. Pa hi, tupau veve ahin, tupa ahin. Tunia hi genthei tah a hung kalson ahi e, ama jong hi. Video na kap. Video na kap. Che Thangcha in ahi e. Nga ta, nga ta, nga ta. Tha se ta. Tha. Head deacon pa tha se. Ama hi houbung head deacon pa ahi e, ama jong asei nom, aum a le phat chomcha peu te. Tuni hitabang Pathen in damna eipeh uva kin le dong kigot nau, ijakai a Pathen in damna eipeh jeh uvin tuni hi lolhing tah a hitabang a kisukhom ihiuve. Ikisa, ama hi, ama ja seinom le phat chomcha peu te. Kipa ume, tuni nikho Pathen phattheiboh jal a kin ho. Ngai ta, ngai ta, ngai ta. Sa se le. Sa se. Kipa ume, tuni nikho sopi sanggam mi ijat ham khat tuchung maicham a dinga kahung kalson thei jeh uvin amaho chunga kipa thu kahin phong e. Ama hi Pa Hemlam Chengte ahi, Lamsat Puneite ahi, ama jong houlim nom anei a le chomkhat chomcha peu te. Akipah e. Sopi u le nao, sa le nao, ka so lou si. Hiche function a nahung hi uvin nachunga kipa thu kahin sei in. Nangho hi hiche function hi lo le kahi. Chujongle video camera kap ma la sei ding ho jouse kipa thu kahin phong e. Le. Ama hi Upa Lal, amin tah chu le Hemkholal ahin. Aman jong asei nom ama le phat chomcha houlimna phat peu te. Tuni jong le lamsat, khosatna jong asot tan. Tuni chan gei in song kitung thei pon. Tunin Pathen lungsetna jal in, in langa solmun song atun thei jal in, nei ho, insung mi ho chunga kipa thu kahin sei. Chukit le hiche ho jal in jong pate ho geldohna jong kanei kit in. Chukit le hitobanga tu le cha, u le nao, mun chom chom a mi sa hin lang, hahsa lheh jongle, ilup uva, kimkei a, jing program ho iman thei ding jeh uvin jong, tute ho chunga jong kipa thu kahin sei e, keima kon nom chan tante. Hiche in hi Pa Heminthang le Nu Tinneikim in ahi e. Amani jong hi kiseimo mama ahin, kin la ronga va han ahi. Hiche Pa Thonggin in ahi e. Pa Thonggin le Nu Haineikim in. Hiche Pa Thonggin te in ahi e. Hiche Simol haosapu ahin. Hiche hi Chochong ahin, hiche Nineng ahi e. Pa Thangkhup le Nu Chijin in ahi e. Le. Hiche hi Nu Chijin ahi e. Ama hi mipi neh ding bu hon ahi. Chin, nasei nom um am? Tu chunga hi program ibol u hi nakipa nam? Chilang hin veu. Bu hi mi ijat dinga nahon a? Mi sagi. Ahile tu chunga igel dan u toh, i program gon u le mi hung dan hi nalunglhai nam? Ahile, ahile, kipa um e. Phai, nang nalunglhai tapon le kei jong kalunglhai e. Ahile. Hiche hi keiho in Pa Hempau te in ahi e. Hiche hi keiho in ahin, hiche gari jong hi keiho ahin. Vana insunga lut kit dia, koi koi um am ti kavet di dan ahi e. Two, three. Hiche lamsat dukan. Manager hi Nu Kikim ahi e. Hiche lam ve taro khat ve. Thil dang, thil pen tam tah tah koi, tui tah tah. Hiche hi Nu Thethem te in ahi e. Makho in neinu ahin, in neinun jong asei nom ama le phat chomcha. Sei nom ama le chomcha sei thau te. Pi, asei nom a mipi kipana nei am? Tu chunga kipah hinam, aginchat toh banga hi mi hung hinam? In neinu phat chomcha peu te le, chilang hin veu. Sei ta le. Tu, kei jong kakipana thu neo khat kahin sei nom in, tu chunga hilai lamsat vangphu a hitobang phat dia ho, Pathen in akipah in, maicham song pu nahi hen lang, chule ama, u le nao hila le a hung khom ho jouse mel kamu le kabon kakipah e. Kasei tei. Ta le. Sei ta. Hiche hi Changsang lang ahi e. Tu hin U Hemsat, ama hi 1972, 72 a peng ahin, Hemsat Lamsat. Jong ama pen kum a hi kho kisem ahin. Tuna hi kho le veng ngai tabang program kibol ho hi. Ama jong kom ngai tah hung jin, ama jong phat chomcha asei nom ama le, phat chomcha phat ga peu te. Sei le. Ju tu ma ke ha le ye sei le. Kiam. Sei lo, thik cha chuni ngai thei te. One, two, three. Tu chunga naote ho, chapa Pausei le Thanpao le, ha, sei le. Ha? Hitabang maicham program kin ahin gon uva. In ha sei ye bo. Ute ho, ute khat hina jal a amaho. eihin geldoh uva, hiche program a kahung thei jeh in, naote ho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin phong e. Pathen in hona veng damsotna pe hen lang, acheng u le chate ho jong damsotna pe tahen ti chu ahung pen a, kathei kamu na hitante. Atang, kasei. Nu Thethe min jong asei nom mama ahile, inneinu in phat chomcha asei nom mama ahile, houlimna phat chomcha napeu te, kipana thu hihen lang, kipa louna thu hijongle. Sei. Amasan, hitobang phat pha eimusah u Pathen kathangvah in. Tuni nikho hi hiche lamsat thu chunga maicham sem thei dinga Pathen in eikoi jeh uvin tuni mun chom choma u le nao hung kalson, chule tu le cha hung kalson ho jouse, amaho jouse amel kamu jeh in kei amaho chung cheh a kipa thu kahin phong e. Nilhah kon jong ahitan, gu neh kon jong ahitan, tua hi khosung a koi koi um am, veng sunga koi koi um, chapang koi koi um am, hi chomcha kahin kap nom hen ahi. Na li jao ta. Hitin mo kap sa nang na. Editing na bol pha lou le, a thu chu cha chu sei sa. Am nan cha mi ho hi, chi chi hi ti na, production na bol. Editing na bol pha le ya win nang na. Editing a chu ko ring bol sa. Ma hi Hemson. U Hemson ahin, abana ama hi U Hemsei ahin, abana hi U Nemchin, abana hi Pausei, abana Pausei, Sapa ahin, abana ama khu U Boboi, Nu Nu ahin, abana ama hi Ngamneng. Achaina dingin, tua hi khosung veng sung jong hung kikap tan, tua hi U Hemsei in seinom na nei ahile, phat chomcha, na seinom ahile, sei o he. Ding sang sang jong le seinau tin ahin tu le tua dinga chu. Pathen lungsetna ichan uva, hitobang. Upa ne bol kha lou, bol thei dinga, phat pha in kho dam theina imu thei, even tabang. Phat pha eipeh uva ipa Pathen thu. Tuni la hi, Pathen pha sa le, kyo lou, ni. Ama hi U Ngamneng ahin, aseinom mama ahile, phat chomcha napeu te. Pathen lungset in, Palen a kona lamsat tun chun kahung, Pathen mapuina jal ahin. Damsel a eipui nung u Pathen kathangvah e. Tuni lamsat kamuna apat ni pen ahin. Anu behseh e, kipa um e. Kapau. Pate lah dinga, pasal sagi lah dinga hi, ama bou cheh hi, dam ahitan, hing ahitan. Pasal get jo, pasal get lah dinga ama hi, achaina ahitan, aman jong tuchung maicham, kho maicham, songpu na kin guna hi. Aseinom, agetnom ama hile, phat chomcha napeu te. Ngai ta le, ha sei jep to. Ha sei ta. Kipa me, tuchunga sat le langa u le nao. Nang kalson le ba che, maicham sung na. Nang kalson thei ba, ei che, phat masa no che. kakipah in kati, aban hi. Hichun tun jong hiche, achal chun chun ba. Hung kalson jouse, Pathen phattheiboh hen lang, kho le del jong, Pathen phattheiboh hen lang, damna in nei a, nahin dinga, cha chu, honna kahin nei hin. Chuleh, numei chapang, numei ho jouse, kalson jouse, aboncha, Pathen phattheiboh hen o. Kipah e. Apan, chika. Program chan ka, thei thei le. Nang jong la sei tu sa bol lai ta. Tai, tu chong sa bol lai ta hi. Pa Thong Ngam. Ha, la pan khu. De bol ta ji ta. Agil bol a pan khu. Ahon na chan. Ngo. An su, an su thei. Na min an kisei hen o, na ni min chon koi koi ki ki tam. Seikhopao kahi, Khangboi kahi. Nge, nge, sabi kisei gil bol an ahi amani. Chi, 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 chi. Bol gil. Ye. Sa bol ho hi ve, chi. Chi, Pa Yamsei. Abana hi, le Pa Lethang. Pa Yamsei, Pa Lethang hi, hane mani. Brown. Brown mo. Tha seo. Ha? Tha seo. Ai, Pa Yamsei hi. Khat hi la kui. Hi Pa Yamsei hi e. Khat hi kati. Na min ipi ta heu na. Hol Pao. Hol Pao hi e, ama hi, bana hi. He Pu Hol Pao hi. Ama hi Pa Yamlal. Ama hi Pa Thongam. Ama hi Pa Lemmang. Ama hi Pa Gigin ahi. Pa Gigin Lamgin ahi, min ta. Gollhang ti to. Ta, nei, tai. Gollhang ahi ta koi. Alim hi bele gollhang to kilo ba ngai cha ya ram ka nei, cha thum a nei tai. Mi hoi tai. Cha thum le ke nei hin, nunga hel de ku de hi. Abana hol ding ati nalai e. Kei hi pate thilbol khilsa kei hi. Pa. Ama hi pate pang Lamka DM veng kiti ho ama veng hi. Demmang veng ta kithang thang chu. Ama haosa hi. Demmang. Ama veng hi. Ana chu, ano chu dong ka ya na. Pan lo pa pa. Tua hi, Khesui pa hi, amin ipi ham le ama introduce kibol tau te, namin ipi ham o? Kamin Jangthang ahi. Oh, ipi ding ham o chi? Me chona ding ngalei kasui e. Oh. Bel ijat hon natiu ham o, me bel hi? Hon pen a bel sagi bel get hon natiu e. Oh, tu sunga. Hoi a, lamkai ho jao nalai ta kan nu lam. Ama hi Nu Deihat. Hi na mo, namin Nu Deihat na mo. Nang la. Na min ipi ham o? Vakim. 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 Nang la? Hatsi kahi. Oh, phai, phai. U tu e hane. Yo, yo, hon kai va. Oh. masapen pen in, hitabang phat pha, phat mantam, hinna mantam, damna mantam eipeuva i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Pathen in lungset uvin, nikho pha, phat pha, phat hoi eipeu toh kilhonin, pentui le athu meimei a kisei hijongle, tunin aphat le amun tah, a program mun tah eilhut uva i Pau Pathen ahi jeh in, Pa Pathen avelin thangvahna kape kit in ahi. Program neocha hin phonglang katin, tuni kimanchahna diu Lamsat Vangkho Maicham Songtun kin thempu Reverend Thangkholun Touthang, anikho 23rd April 2023, Friday, tuni kho hitan, vaihom ding Pa Sokholen Touthang keima kahitan, mipi vahchoi la, houbung la number 4, Vo Pathen chungnungpen chu holsan koi uvin lang. Kipatna tao, Khiangjoi houbung head deacon hung am? Hung lou ahile, Vailou houbung pastor in ahin khel ding hintin, phat pat taona. Lemna thusei Pa Lamtinkam Sontah, houbung chairman. Maicham song hondohna minister phat nahintin, maicham lapi Golhang Joseph and Nungah Ngainu, amani a konin maicham lapi sahdohna ana um intin, maicham lapi. Abana maicham luidohna, khotol haosapi le adangdang. Tilkhouna le maicham kin minister phat nahintin, vahchoi la, Golhang Seigin, Golhang Seigin phat kichai le, houlimna phat Pu Kopthang, nina Pa Hemsei Touthang insung mi upa, thumna Simol Haosapu khopipa, lina Pa Pausei Touthang khotol haosapu. Houlimna phat hung kichai chai le, vahchoi la isahpeh diu Nungah Ngainu Haokip, ama nahintin, insung mi ho phat, vahchoi la Golhang Joseph Haokip anahintin, kipa thuseina le thilpha bol phat Pa Hempau Touthang. Thilpha bol phat Pa Hempau Touthang. Chainan kikhenna le ankong taona Pa Hemsat Touthang. Hichu program ahin, hichea min chonglou koi tabang houlim nom mai le chilngai thu ikijamat theiu hi ti chu kahin phondoh nom hintin. Tun Pathen vahchoi la imu uva le bonchan ding sao hitin. Palli, Vo Pathen chungnungpen kahin vahchoi je. Hello, Vailou houbung pastor hung am? pen. Hallelujah, ka Pakai le ka Pathen. Nei lungset nau le nei ngailutna loupi tah kichang uvin. Tuni nikho phat mantam tah nei musah jeh uvin ka kipah uvin namin loupi theng ka thangvah uvin ahi. He Pa, tuni ni hiche Lamsat vangkho a khomaicham le songphu rohna kin loupi tah mang thei dinga jong nachate damna le kipana nikho loupi tah kamu jeh uvin, avel in namin theng ka thangvah kit uvin ahi. Ka Pakai ka Pathen, ka kilamkai sung uva hin thunoh lungjin le boina le hahsatna, ahilou le hui phalou nat phalou a konin nachate nei veng jing uvin lang, ka kipat uva pasal ka kichai tah uva ka hun ka phat jouseu nakhut theng le min lhangin ka Pakai khat seh Nazareth Jesu namin a ka thum ahi. Amen. Hello, hello. Lungmong lungtah taona eineipiu Vailou Houbung Pastor pa chunga avelin kipa thu isei uvin. Aban phat na chiu hitin, lemna thusei dingin Pa Lamtinkam Suantak, Houbung Chairman, Lamsat Baptist Church. Ama phat nei peu te. Amen. Tu mihem in igon u hijongle, lolhinna eipeu Pathen ahijin, Pathen chu thangvah in um hen lang. Sah le lhanga sopi u le nao, naphat numan tamtah nahin dalhah uva, Lamsat vangkho songphu, maicham songphu nakin a neihung lhahpeh jeh uvin nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Chule, chibai kibol jong i um uvin, kibol lou jong i um uvin. Hijeh chun Lamsat houbung mipin kalemnau vetsahna nikho jet lam cheu dong te. Chuteng le ahung jouse, hilanga hi program kichai teng le ankong kisih ding ahin, hichea hi koima an nelou a kile umlou hela, ibonchakei a ineh soh kei diu ahi ti chu ikitepnau hin tin. Keima kipa thuseina hichan cheh tante, kipa e. Hello. Phat aban chalou hitin, lemna thu iseipiu Pa Lamtinkam chunga avelin kipa thu isei uvin. Tun maicham song hondohna minister phat hung hi ding ahin. Chulang maicham song hondoh ding ahin. Chulang ahin. Mipi ho tou dan uvin lang na. Mipi ho tou uvin tin, pastor pa hung lamkai in tin anunga. Bung lamkai ho le insung mi ajui thei dinga kilom ho, themkhat in jui u le, ihondoh u le. Kin chu la ngai man diu ahi ti chu hetsahna kan nei ahi. Amasapen in, alungsetna a eikaihui jing uva, i Pau Pathen thangvahna le choiatna chang masa hen lang. Mi masaten thil khat hi melchih ding ati teng uleh, amangmo a koi dinga adei teng uleh, sunga ana koi jiuve. Gamgi kikhenna, mangmo a dinga kiti teng jongle, thi e ho hi, thi e asoh e tin koiman amang pon, sung kiti hi, Pathen thilsem lah a, amang theilou ding, ikhat keh le vang chu keh ahinan, ahin leiset a um jongle, mun theilou dingin, thil luchimna in ana kimang jin. Chutobangin, mi masate, Pathen in amite ana pui lai, Old Testament khanga jong chun, hitobang hi melchih ding thil aum tengle, sung ana kimang jin. Hiche lah a chun tuni hin mun khat kahin simdoh ding ahin, ana ngai u hitin. Hichun Joshua'n jong phung khat cheh a kona pasal khat khat alhendohsa mi 12 chu Israel chate lah a konin akoudoh in. Hiche mi 12 ho jah a chun Joshua'n aseipeh in, Pakai na Pathen u kitepna thingkong masang Jordan vadung lailunga khun kijot uvin, chule nangho mi khat cheh hin nalengkouva songtum khat cheh Israel chate phungjat dungjuiyin hin podoh uvin. Nangho lah a hiche hi melchihnan um jing intin, khonung teng nachateuvin nahin doh uva, hiche song ho hi ipi tina a kiphut ham, tia nadoh teng uleh nanghon ajah uva naseipeh diu. Pakai kititna thingkong masanga chun Jordan vadung twipi ana kitingtan hel jengin, thingkong chu Jordan agalkai penin, hiti hin ana kitingtan jeng thei jin ahi. Natiuva, hitia chu Israel chate dia, hiche songtum ho hi aitih chan geiya melchihna a pang jing jeng ding ahi, ati. Pathen in athu hin phatthei eiboh diu hen. Pathen in ami Israel te apui lai nikho chun, kidang tah in Jordan twipi chu, vadungpi chu akang hel jengin, twi lah a chun, twi nohkha lou helin tolgo in ana galkai chun, Canaan gam ana lut u chun, Pathen in thil kidang abol ahi ti melchihna dingin, song khat khat hi aphung jat dungjui u chun, songtum 12 ana pudoh uvin, agina mun uva hin ana phut uvin ahi. Hiche laiya akiphulona pentah chu adang ahipoi. Khonung tengle tua hilou, ahung lhung ding khang hon, ipi kibolna a hiche song hi kiphut ham, tia asei teng ule, Pathen in aban thahatna mite ahin puidoh a, thil kidang tah ana bol geldoh jingna dinga kiphut ahi, natipeh diu ahi, ati ahi. Chutobang chun tunin jong Lamsat kho le veng ahin, tunin hiche song kitung jong hi Lamsat kho le veng a dia Pathen mi lungset geldoh jingna, akho ana mang tasa Pathen in alungsetna a eivel tundohpi kit nau melchihna, chule Pathen in eiumpi jing u ahi ti geldoh jingna dingin, tunin hiche song kitung hi Pakai lhacha Reverend Thangkhonun Touthang, keiman tuni Pakai kumsem April nisim 28, kum 2023 nikho hin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hiche song hi hondohna kanei tan ahi. Loupina Pathen chang tahen. Ibonchauvin Pathen geldoh te, taona hin nei inge. O loupi pen, thuneina le jabolna a dim, ka Pau hingjing Pathen. Hepa, nei lungset nau hi akidang behseh jenge. Ka mit uvin nei musah uvin, ka tahsa tah in nei chotlutsah uvin. Pakai, tuni nikho hin, na min loupina, chule nangma geldohna bolthei in nei koi uvin, ka kipah uvin na min loupi ka thangvah u nahi. O Pakai, tuni in insung mite, laiya khosung miten, Hepa, nangin na chate na pui lai nikho thil ho geldohna song ahin tun u hin, achesa na mi Israel te chunga thil nana bol a, na mi Israel ten song ana tun nikho chun, aphana ding mite hilouvin, ahung lhung ding mite hon na puina nikho ahetdoh uva nangma jabolna nana peh jing theina diuvin tin song ana phut uvin. Pakai, hiche song kiphuna mun hi nangman na ngailut na chate chenna dingin nana pen, lungmong lhamong a chenna mun in nana sempeh in. Chutobang in Pakai, hiche na pui lai nikho chu ka geldoh jing lai uvin. Tunin Lamsat kho le veng jong Hepa, vannoi kivaihopna hinkho mandol in aum talou ham tia kingaito nungin, Pakai, nangma Lamsat a cheng mite ho dinga Pathen nahi jingna tunin amelchihna, aphotchehna ka mit in nei musah tauvin. Pakai, muntina kithe cheh u le nao, sopi u le naote jouse le, sa le lhanga na mite ho jouse kikhomin, Lamsat hi avelin akitungdoh kit tai. Lamsat kho le veng hi Pakai banthahna konin akitungdoh kit tai, ti phondohna dingin, Hepa, nangma mi lungsetna, na mi puina geldoh jingna ding song ahin tung u hi, na min in hondohna kabol thei tauvin, hichan in eipui lhung jal un kakipah uvin na min kathangvah u ahi. Hepa, hiche song kahondoh a, Hepa, hiche hi Pa Pathen in eingailut nau melchih jingna, amang tasa kho le veng Pakai in eitundoh pi kit u ahi ti melchihna, chule hingjing Pathen hin eiumpi jing uve ti melchihna dinga kahondoh u song hi, eiti a ding jing dingin phut nei phudet pi uvin lang, phatthei nei boh pi diuvin kataovin ahi. Pakai, hiche song kitun chan ahin, kho le venga dia damtheina, kho le venga dinga phatthei channa, na umpi geldoh jing hi jing jenga, chendetna ahi theina dingin, hiche song hi na umpi na melchihna hung hi jing dingin, phatthei nei bohpeh diuvin ka taovin ahi. Na lhacha hatlou tah in, na min in ka hongdoh tan, loupi choiya na hung chang in lang, hiche kitunna mun mite jouse dingin, eite a hung lhung ding khang a jong, vangboh channa hi jing tahen tin, athisan theng tah a eilhatdoh u, eingailu pen u, Pakai Jesu min in na koma ka thum in ahi. Amen. Songa thu hin simdoh inge. Lamsat Vangkho, Chandel District, Manipur, established 1972, Maicham Songphu, anikho, April nisim 28, kum 2023. Thupi, Pakai jenga kingaijin thilpha bolin. Chutile gamsunga chengin natin, lungmonga na um ding ahi. Psalm number 37, chang 3. Kin thempu Reverend Thangkhulun Touthang. Donated by Hempau and family, Roland Arts. Hiche song hi, koi hijongle, Pakai mina kihongdoh ahi tia jabolna pe jouse chunga Pathen phattheibohna um tahen. Amavang koiham khat in engset jeh ham, noise jeh ham, vettomna jeh ham a, hiche chunga khut lhah a um ahile, hingjing Pathen in achung thu tan tahen. Hichan hi tunia song honna program ahitai. Ka kipah e, lamkai pu khun phat kan pe e. Belte. Maicham song hondohna kin loupi tah mang tauvin. Tun maicham lapi sahpeh diuvin Golhang Joseph and nungah Ngainu artist teni mani phat ana peu te. Hello. Ka kipah lhon in tuni hi keini hi sadoh meimei kahung hi lhon ding ahin. Ala hin semdoh, chutah le music hin boldoh ho jouse, khosung mi hen lang, mun chom. Upa Patsa, Lamsat Vangkho, Maicham Janglum Songka Tungoi. Khului khutha, huibang jopna, lungsong det jing jing hen. 1972 kum in, Upan chen mun gi mun dia eihol nau gam. Gal le tol in kol ning lia these jong le, Vangkho son le pacheng hao tong kitona. Tapsa belcha bang hin song khomin, chulsa i Vangkho tui bang aton kit tai. Pangai jinga kingai jin thilpha bol in. Chutile gamsunga chengin natin. Ate akhang hin kumkho sot in hinsa. Kei ngailutna lel bang lou jing hen, vangkho mi lusim, molai chang bang dim hen. Pakai jenga kingai jin thilpha bol in. Chutile gamsunga chengin natin. Lungmonga na um ding ahi. Hallelujah, Pakai min kathangvah ui. Tuni chan eipui Ebenezer Pathen. Zamol lim sapi le pon hin galdot le, thangvah dongkot a se lunglhai ngei unte. Upa gimna sulnung kijui jing hen, agam hung lhun ma, nalungnei kimolso hen. Pakai jenga kingai jin thilpha bol in. Chutile gamsunga chengin natin. Lungmonga na um ding ahi. Pathen loupina chang tahen. Kipa umin, maicham lapi eisahdoh piu artist teni Golhang Joseph ahin, nungah ngainu amani chunga avel velin kipa thu iseiuvin. Phat aban chalou hitin, maicham luidohna, Khutur Hausapi le aloi ho adang dang akitin, maicham luidohna phat chomcha le hung utin. Maicham luidohna, Khutur Hausapi le aloi ho hin, amani nung hin jot pei dingin tilkhouna le maicham kin minister pan phat hin kilo pei ngal aphante. Koi tabang hung kalsong nu le pa ten jong maicham i koi nom thei chan u, koi thei u hi na. Maicham luidoh kin ahin. Pathen koma kipana jal a maicham sem nom ho dingin kei thu kasei pat masangin chomcha phat ana hung u hitin. Lamsat kho le veng Pathen in avel a eitundoh pi nau nikho hi kipana jal a ken jong maicham kasem ding ati jouse dinga kot hung kihong ahi. Kei hi pulpit na kadin le standard scale hi kaphah jep lou jeh ahi. Chea hi kei a dinga anoh phah phah ho hi kalahdoh ji mong ahi. Kana vahna ding tah ahin. Ipi jongle tuni nikho a Pakai anga maicham semna dinga hung kalsong, sah le lhanga u le naote hin, chule sah le lhanga haosa upa, houbung lamkai ahung jouse, keima lama konin nabonchauvin kangailutnau chibai kahin bolsoh kei uvin ahi. Tu chunga kei jong hichea maicham kina kahung pan kha hi, kakipah lheh jengin. Phat danga chu Saikul langa area pastor ana lha kahin, hilai hi CBCA houbung mong tah chu um hih jongle, hilang gambih mopo hinan kahungin, kahung vilin, hiche laiya maicham song thu dinga hung um nikho hi, ken jong katahsa tah a kahin jot kha hi, kakipah lheh jengin. Ajeh chu lamsat noinung ana hi lai hin, lamkai masa ho jousen kenga ana jot uva, agamlat lheh vanga, ana deldel nau mun chu ana hin, kei hin katahsan kana mu khapon. Kei kapa tah jong hi, hilanga hin, ana che che jeng ahin, hilang gam him dan thusim hi, ana sei sei ji ahin, ken katahsan kana jot khapon. Ken tua kahin thah jot pat tah a, lamsat kho le veng Pathen in avela khopi, khotung doh dinga eihin koinau phat ahung kitoh kha ahi. Kakipah lheh jengin chule tu chunga hiche kina dinga, kimanchahna dinga, in tema deisahna in neiya, insung mite hin, houbung lamkai ho chunga atum tah in keima hina in kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin, Pathen thu a chomcha kitilkhouna ilah diu kadei hin, lamsat kho le veng kiti hi, ibonchan kei hi agamla pen kahin, nahon nahet soh kei diu ahin, phat khat na, noiya, khonoiya na um uva, gal le tol kiti le, thingnoi mi, thingnoi gamsunga thingnoi thu le la ho jeh a chenna gihna um thei talouva, hilai mun chu ana kidalha thip del ana hin. Langkhat a ingaito ahile, ana lum tasa, pi le pu, nu le pa te, ana mollim chang hon, ga ve hen lang le, henge lhagao thudol a isei ahile vang chun, hichu sei ding aumpoi. Abei chu Christa thokitna nikho tah a ima sei ding aumpoi. Ahinla, tahsa kingailutna lungmit na hi vetna hile, hilaiya eimu tasa ho seng chang hon ve hen lang hile, tua kho le veng, hoilang gei gam hoi tam, katu kachate hoilang lang gei hitauvam ati ding ho hi ingaito ahile, voujang natna uma um ahi. Chugam a hahsatna tamtah ana thoh ho, ana lim, ana mollim den tan, ana kidalha in, chomkhat jouvin noi langa, Khengjoi, dama ana um u jong hi kana hen. Aban in hilai hung chu kit uvin, aban hoilang lang chu ho chu nahon nana het diu ahitan. Hitia hi genthei hahsatna period khat hi ana lhung a. Hiche sunga hi, kho le veng ngailu tahtah a um ho jong, chenna gihna hithei talou ding phat na, eima hina a, ihin thei theina ikihol uva, ipute, inupateu, bel thei thei ina bel uva muntina kithecheh ahitauvin. Israel te kithecheh dan banga hi eiho jong, hilaiya chengte jong ana kithecheh ahitauvin. Ahile tunia, kum 2023 kum a, tita chun kum 50 jouva, hilaiya athah beh a kitundohna hung um kit kiti hi thil kidang Pathen in eibolpeh u ahi. Hijeh hin tunia, ken kasimdoh nom Bible chang khat chu, Psalm number 126. Ana ngai u hitin, Pakaiyin Zion asem phat na, akiledohsah kit phat in, keiho jong mang neiho bep kahiuve. Hichun kakam bembem in kanuijun, lei kile pelin kipa thu kaseijui. Chuin mihon namtin vaipi lah a aseijun, Pakaiyin thil loupi tahtah abolpeh tauve, atiuve. Eiho din Pakaiyin thil nasatah tah abolin ikipah tauve. Pathen loupina chang hen. Israel mite ho, Judah mite ho jong mi gam a phat khat in, Pathen in ana chensah nau gam dalha in, Israel te Assyria gam langa soh in tolmangin ana um tauvin. Anungin Babylon gama Judah te soh in tolmangin aum kit uvin. Babylon gama aum lai sung u chun agenthei lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu, Canaan gam Jerusalem a aum lai nikho chun nomtah in ajalen nau hinkho ana mang uvin. Ahivangin, ajalen nau phat ahung kichai a, Babylon gama soh a aum phat uvin, anop nop a alen thei nau phat ho jouse akichai tan. Aneh nom phat phat na aneh ho jong aum tapon. Thil abol ding jouseu permission louvin imacha bol thei tapouvin. Soh a ahente uva chun kichepna anei tauvin, ajalen nau amang tan ahi. Hiche jalenna ana man jeh chun, amahon, Psalms a hin aseiyin, keiho jong Babylon lui panga katou uvin, Zion kagaldot uvin, Jerusalem lam kagaldot uvin, kakap tauve atiu chu. Vadung pangdung a chun katou uvin, kakap uvin. Hichea chun soh a eihente hovin ahung uvin, Zion la nasah jiu, Zion la ngai ho chu sauvin, kangainom uve atiuvin. Ahinlah keihon kasemjang ho abonchan mongphung sunga kakhaidoh uvin. Keihon soh a kaumnau gama, soh a kaumnau gama iti kajalen nau la kasah diu ham katiuvin. Soh a eihente uvin, totnopna einei nauva chun keihon soh a kaumnau muna kajalen nau la kasa thei pouve katiuvin, kakap uve atiuvin ahi. Hichun vo Jerusalem, nang kaheimil ni aum ahile, kalei ahi, kalei jong hi kadang a beh den jeng hen atiuve. Chuteng le nang kasuhmil a, nang douna a, nang kageldoh louna um ahile, kakhut lang khat hi thihel hen, khut lang thin um jenge atiuve. Ajeh chu ajalen nau angai behseh uva ana kap kap uve ahi. Hiche chu ahin, ahinla phat khat in kum 70 jouvin, Pathen in ahin lepui kit uvin a program dungjuiyin Jerusalem ahin lelhut niu chun akipah behseh uvin alam uvin. Hia chun amahon, Pakaiyin thil nasatah tah eibolpeh uvin ikipah tauve. Masanga igenthei lai nikho ho chu kigel ahile, janmang toh akilou tai, atiuva. Hia chu Jerusalem alhun u chun, aki-um uvin, akipah uvin, Pathen thangvahna asei uvin. Mihon, Pakaiyin thil nasatah tah abolpeh tauve, eitiuve, atiuvin. Pathen thangvahna ana peuvin ahi. Hiche hinkho hi, tunin jong eiho hinkho ahin, kasopite ho hung lelhun ahin. Mun chom chom a kithe cheh jong leu hen, kho le veng, khopi maicham ahung kithah tundoh kit ahile, kho le veng, ihinna lui u chu ahung lelhun kit tan. Hiche jeh a chu tunia hi kipa maicham isem diu ahi tia, tohgon hi kipana maicham ahi. Kipana maicham hi, i Pakai Jesu Christan chonset thoidamna dinga ama ana kitoh in, i Pakai Jesu Christa atahsa ana kitoh phat in, chonset ngaidam thumna dingin, eihon thilto ichoi uva, Pakai koma ngaidam ithum diu angai tapon ahi. I Pakai Jesu Christan ngaidamna natoh eitohpi jeh uvin, kithoina imacha, kithoina maicham semlou beh a Pakai koma ngaidam ithum theina diuvin, aman ijakai ibolchaipeh tauve. Ahin tuni hin eihon ibol diu aum kit chu ipi ham itile, Pakai koma kakipah e iti uva ahile, ikipa nau chu taona imana kipa thu isei hi khat ahi. Maicham iti teng le vang eisukha a, eima eisukha ding thil khat apotdoh ngai. Kakipah e iti ahile, kakipana Pakai koma kaphon ding ahi iti ahile, eima khat a thilto khat ichoi a, Pakai koma in ikipana vetsahna choi ding ti ahile. Chujongle ngaichatna inei a hijongle, eipe thei pa hi katahsan e tia, itahsanna phondohna dinga Pakai koma a-anga thilto ito diu vang tuni chana ibol jing ding nalai ahi. Hiche lah chun Bible hi ivet na hile, thumna, taona maicham kisem sangin kipana maicham kisem hi athanop um jo ahi. Taona maicham hi ipu Jacob in ana semin, gamthip noiya Pakai akoma hung kilah nikho in aman maicham ana sem a chun, hiche gam a nahin lelhut kit a, hitia hi neibol a, kachena neilhonpi ahile, nang ka Pathen nahi ding. Chuteng le nangin phatthei neibohna ho lah a soma khat nang kapeh ding ahi tia, maicham asem a Pakai koma kitepna ana sem lai chun, sopite ho, hiche maicham akisem jouva, ipu Jacob in ajotna lampi hi lampi nom hilou ahi. Pathen phattheiboh channa dinga lamsao tah ajot in ahi. Ahinla kavetna hile, ivet kitna hile, hiche taona maicham sanga hin kipana maicham ana sem mi ni hi thanop umtah aumin ahi. Khatna hin, ipu Noah hi Pathen in twisanglitna leiset ahin suhmit, ahin suhmang hel a, thilsem jouse aman jouvin, Adam le Evi te chilhah ahung che jom hi Noah te insunga konin ahung che jom in ahi. Ahile twi ahung sang hung lit chai a, ahung potdoh doh hin, ipu Noah in adang abol pon, maicham asem tan. Hiche maicham a chun, gancha theng ho lah a chun alheng alheng in, vachate lah a kon hen lang sa a kon hen atheng ho chu alheng in, maicham a chun, kipana maicham tin abol in, ahalvam tan ahi. Hiche kipana maicham, Pakai in eigalkaisah tauve, atia kipana maicham asem hi, anoi chu simsuh leu chun, ivetsuh ahile, Pakai alunglhaina jeh in, Noah in athum lou tamtah anoi a chun apeh be tan ahi. Pathen loupina chang hen. Hiche ho hi vet dingin thanop aumin ahi. Tukal mihem ho jeh hin, leiset chu twisanglitna in sumang taponge ti hi, Noah in Pakai neisumang tahih uvin ati hilou ahi. Pathen in angailutna jal a abolpeh jeng ahi. Tua kipat in muchi tu phat, gamsat phat, gamdap phat, abih bih chan sempeh tange atin. Pathen phat le nikho ho jong hi asat phat, adap phat, muchi tu phat, agalo phat ti hi abih bih cha hung um hi. Pathen in Noah lunglhai in Pathen athangvahna maicham asemna pat a Pathen lunglhaina jal a kimu phattheina chu tuni chan a eihon jong ineh nalai u ahi. Kipana maicham sem hi sopite ho thil phachom tah ahi. Ipu Jacob in jong ana bol in chu khat ahi. Ipu Jacob jong jouvin kasei in, taona maicham abol a Pathen koma thil athum chun, athum ho sese hung lolhinna dinga Pathen in apuina chun Jacob in hinkho saotah gentheina jong ajot pan ahi. Amavang ahung kile a, Bethel ahung nunglhun a, Pakai koma maicham, kipana maicham sem dinga che ni ding chun, a insung mite koma, jing nikho teng le kisutheng soh kei uvin, nangma nangma um thil ho chu paidoh uvin, jing nikho teng le Bethel muna kagenthei nikho a eina don, eina kihoulimpi Pakai koma maicham kasem ding ahitai, ati ahi. Hichun ajing nikhon aji achate toh acheuvin, amahon jong gamdang a pat a hin kipoh u, sana, khi, aduda jouse abon apeuvin, abonin aman gangpi phung noiya avui mang tan ahi. Thengsena Pakai koma kipana maicham agasem u chun, Pakai Pathen akipah lheh jengin ahi. Hichun Jacob in athum lou beh khatna a, nang hi namin hi tua kilhah a, Jacob nakiti talou ding ahin, Israel nakiti ding ahitai, tin amin akhelpeh in ahi. Amin akhelpeh in Jacob in, kamin nakhelpeh in ati ahipoi. Amin luipa hi akikhel lou ahile phattheina min hilou ding ahi tin, Pathen in ama chamtah in amin chu Jacob a pat in Israel in akhelpeh in ahi. Chuteng le, nangma le nachilhah ten, hiche gam leiset, naumna gam sese hi, nang le nachilhah te kapeh nahi, ati nahi. Gam neilou pan, gam angaichat ding ahi ti Pathen in ahen. Hijeh chun, free gift in, hiche gam hi, nachilhah te toh nachenna diu kapeh nahi, ati nahi. Achang sese a umpa population ngaicha hijeh in, hung pung uvin lang, nachilhah ten leiset gam jouse hiche hin losoh kei hen tin Pakai Pathen in phatthei aboh in ahi. Jacob in neipen tia Pathen koma athum hilou. Hiche chan geiya eihinpuipa ka Pathen ahi tia ahetna, Pakai koma kipana maicham sem ji ahet jeh in, athum lou phattheina tamtah angaichat u hi Pathen in ama free will in alunglhaina tah in ana pen tuni chan geiyin akikhel theilou phattheina aum den in ahi. Hia hi kipana maicham sem kiti hi sopite ho, taona tamtah ithum sangin, O Pakai, eipuipa hi nang nahi ham tia, eihinpuipa hetdoh kiti hi Pathen lunglhaina ahi. Pathen alunglhai tengle, amelmate teng toh jong akichamsah thei e kiti hi. Pathen in Jacob phatthei aboh nom na jeh in, athat dinga akichat penpa a upa toh jong akichamsah in ahi. Chuteng le phatah tah in phatthei aboh in, ama tunin, chutobang joulhep pa chu Israel phung kiminphana hin, hiche Jacob, Israel nampipa min hi aum den in, Israel te kiti pa le Jacob chilhah te seinan akhang in aum den tan ahi. Hijeh hin Pathen koma kipana maicham sem hi tahsan chaten phattheiboh ichanna diuva hin Pathen thilbol ho hi hetdoh jing angai jin ahi. Kava vale hon ithum bou hi mu vai ngaito hin, ithum lou beh uva Pathen in eilungsetna ipui dan ho hi thupi jo ji ahi. Hijeh chun maicham isem nauva hin, maicham kasei bangin, maicham sem iti teng le vang chun taona meimei hitapoi, eia patna amang um ji ahi. Hiche chu, Araunah leng David phat laiyin, Araunah kitipa changphol hi David in maicham semna dingin athum tan. Araunah na changphol chu maicham, Pathen koma maicham khat kasem ding ahin, hiche na dinga chun na changphol chu nei kichohsah in, ati ahi. Ahinla Araunah in asei chun, lengpa na gamsunga cheng kahi chule ibola nathum ham? Ibola choh ding nati ham? Chen lang mang jing tang em, ati ahi. Ahin leng David in, chuti lou ding ahi. Kapeh thotho ding, aman kapeh ding ahi. Keima eisukha louva, keiman iti Pakai a maicham kasem ding ham, ati ahi. Hia hi Pakai anga ikipa mong mong ahile, ikipana vetsahna maicham isem a Pakai inel ding ahi. Hiche hi ithum lou tamtah phattheina ahung na dinga alampi phapen ahi ti kasei nom e. Hichun tunia eiho hilai muna Lamsat kho le veng avel in akitung doh e tile, ajo khat le tunia cha le nao, Pausei ahin Lhingboi, amani hat jal a hung hi deu ahi tia isei uva le isei khel deu ahi. Pathen in aban thahna ahin pui uva tunia hi, khai na u na nao te toh, genthei hahsa ho toh na umkhom kit deu ahitai tia ahin thah dun tundoh pi kit u ahile, Pathen ban thahna ahi. Tunin, O Pakai, iti uva, Pakai anga maicham a hi thu isei diu ahitan ahi. Chijeh chu kipana maicham ilui u hi ithum lou, Pathen alunglhai poupou ahile, thum lou tamtah hin anung ajui ji hi Pathen thuche dan ahi ti hi, thu masapen a kipana maicham thudol a kasei ahi. Tunia u le nao ahung jousen, Pakai jen eitundoh kit nau jeh a, eikiledoh sah kit nau jal a Pathen ithangvah cheh diu ahi. Pathen thangvahna dinga u le nao sah le langa haosa upa jousen ihung hettohpi uva, amahon jong eihung kipapi u hi Pathen loupina dinga tunia hi kipa thu iseina diu phat ahi. Khatna chu chu kasei nom ahi. Aninan thu khat kadalhah nom chun, ithupiu hin Pakai jenga kingaijin, thilpha bolin. Chutile gamsunga chengin atin, lungmonga naum ding ahi, ati ahi. Chulai hin thu thum kalahdoh nom aumin, chuteng le khat kajeh be nom chun, mi lungnengin vang gamsung hi alo ding ahi, kiti toh hin. Hiche thil thum hi kadalha nomin ahi. Khatna a Pakaiya kingaijin kiti hi. Pakaiya kingai kiti hi, ideidei bol theina ding tina ahipoi. Ideidei a chonna kei Pathen tia sei ding ahipoi. Pakaiya kingaijin ti hi, igenthei chate, nu le pa le chate kingailutna gui tobang ahi. Chapang chun, agenthei hahsat um jong le anu le apa koma asei a. Angaichat um jong le anu le apa koma akisei a. Anu le apan ama khankho agel a. Achan akibol theilou ho anu le apan abolpeh ding tobang. Hiche kingailutna chu ahi. Tunin, kabol thei e, kasei thei e ti pa hilouvin, Pakai jal a ijakai u kabol thei bou ahi. Pakai jal in kakicha poi. Pakai jal a hiche kabol ding ahi. Kanei tapoi, hepa neipen tia Pakai hi phat jouse a igeldoh diu hi. Hiche hi gamsung lona dinga condition masapen tah. Gam le go, gam leiset neipa Pathen hi i Pathen ahi a, ama phattheina a ikingai thei teng uleh chun gamsunga ichen det diu ahi ti hi. Tuni hoiya kona ina lah uva thupi na kilhen u ham hiche hin dihchan asei ahin. Pakai a ikingai diu hi khatna aseiyin. Anina ahin, thilpha bol in kiti hi. Tulai hin i gamsung uva hin, avat tah khat hi Christian masa ho chondan toh kilou lou beh khat um hi. Tahsan houbung kiphutil lai chun houbung ho hi hon lhomcha ahiuvin. Amaho chu atao khom un, changlhah asem keh khom, hiti chun ana um khom uvin. Miho lungdei in jong ana um uve ti pa hi. Hiche hi government douna dingin, kivaihomna douna in na atong pouve atiuve. Amaho hi kivaihomna toh kitoh chan in hinkho ana mang uve ati pa hi. Tulai tahsan chate lah a amang tan ahi. Christian ihiu hin izalen nau hi, zalenna iche khel nau, zalenna khel khat a um tan ahi. Hin tuni hin, koiman thutah in ima bol tapon. Government a thil hung popo hi, eiho side income bang in ingaito tauvin. Government langa jong, government in amet ding ahile met thei ding ngen changin hinkho hi aum tan. Hiche hin, i Christian hinkho uva hin, Pathen in phatthei aboh theina ding condition chan hi akiphalal gam tan ahi. Chijeh a hi tunia, hilai muna, Pakai jenga kingai jin, thilpha bol in kiti hin, u le nao kah jong thilpha seiyin, kivaihomna a jong athilpha seiyin, hiche apha hi bol popo in, hiche ho chun gamsung alo ding ahi tin. Chule athumna hin, mi lungneng hon gamsung hi alo ding ahi ti hi. Eiho lah a akhoh pen tah khat hi, tunin, sopi teni adeh in, sopi Pausei ahin, maicham nikho jong ahi jeh in, mi lungneng in gamsung alo ding ahi kiti na lah hin. Eiho haosate sunga konin jong, khochenna dol ahin, mitin hung kikhom ding ahi. Phattheiboh changte khom ahi, mi vaicha hung cheng ding, mi kingolsah hung cheng ding, mi kichihsah hung cheng ding, mi kiphaosah hung cheng ding, mi noise hung cheng ding, mi jabol tah hung cheng ding. Hiche jouse hin kho alhimna avetsah ahi bouvin ahi. Mi tamtah hin ilung toh kitoh lou lou hi kichon kiti hi eiho kampao ahi vangin, ichennau gam a patna mi nodoh kiti hi Pathen in jong adeilou ding ahi. Pathen achate chenna dinga asahna muna vaihoma iumnau mun uva adonmo pentah jong hi eiho a imopohna sunga aume ti hi igelkha diu kadeijin. Acheng, asunga cheng ho jousen jong ilung ati lou le tunia ka in jong jotpi ka khat kon lou hi. Jotpi hi ka kikhen kon lou beh a in kasah ahi ti ho hi, eiho hin dan ahi. Ilung alhai lou nile phet la kichou mang jel ding ti ho hi mi lungneng chondan ahipon, ichennau mun mun hi Pathen in eiho dinga eipeh u ahi tin gelin, asunga hin lungmong tah a, khatvei ilung toh kitoh lou ajo le kitoh ding ahi. Khatvei chu ikipah vanga ajo le kipah lou maithei ahi. Ahin, hiti jeh hin ichennauva hi khochaga hon, haosa, ipi sei jongle ngaitheina, lungnengna nei u hitin, haosa hon khosung mite dinga lungneng tah a ngaitheina nei u hitin. Hitia hi ikithah semdoh kitnau phat ahi jeh chun, hiche ho toh hin kikhen poute ti hi tunia Pathen thu dungjuiya kasei nom ahi. Hichun lung Pakai a kingai utin, lungneng tah in um u hitin, thilpha bol u hitin, thilse kiti popo hi eiho a pat in sodoh dan tin, apha bol ding hin, ha chen che leu hen, ichennau gam a hi Pathen phattheina, chule chendetna inei ding u ahi ti hi tunia maicham muna chomcha tilkhouna kasei ahi. Ahin, athupi pen hiche chu mabana dinga kasei ahin, chuchu thil chom in um intin, tuni a dinga athupi pen tah vang hi Pakaiyin eitundoh nau jal a kipana maicham hi athupi pen ahi. Pathen koma kipa thu isei diu hi athupi pen ahi ti hi kahin seidoh ahin, tuhin thil khat hi kagelin, hia hin thukhum khana banga kasei nom chun, hiche tunia kiphutdoh khopi maicham ta, khu maicham ibol u hi, ahithei a le, Israel ten kalchuh kut, lholhun kut, lhambu kut ati uva, kut teng le, mun tina um jousen, akhopi uva jot uva, Pakai koma kipana maicham abol bangin, pha nasah uva ahile, mun tina sopi u le nao, hiche laiya lamsahna kingam ding jousen, kho le veng dama aum a, insung dama aum uva ahile, hiche nikho kimelchih uvin lang, hiche nikho teng le hin, hilai mun a hin Pakai koma kipa maicham sem dingin che thei leu chun vang pha lheh ding ahi ti hi khatna a ka suggestion nom in. Chule kipa maicham ha sem a isem diu ahi. I kipa nau Pakai koma kipana maicham sem dingin hilai mun hi jon utin. Mun tina konin delkhom utin hilai mun a tuni kipana maicham hi houve teng le Pathen in insunga, khosung vengsunga itobang thil kidang eibolpi uvem ti hi aban teng le simdoh kit utin Pakai thangvahna maicham lui kit utin, hiti chun bol bol leu hen thumlou tamtah Pakai phattheina hi kho le veng chule insung uva hung lhung ding ahi ti hi tunin achaina pen a suggestion banga, thukhum khana kahin nei hintin. Iseidoh ho hi mihem ngaitona lut val a kisei val um le Pathen in eingaidam untin, athu, Pathen thu toh kitoh ho jouse vang hi ichendet theina diuvin ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Tuhin Pathen koma kipana thu seikhom u hitin, mun tina hung ihi jeh uvin, keiman leng leng din jong kalung na chim pon, Pakai koma kipana taona ana mang khom u hite ti kadei jin, sah le lhanga hung khom jouse ibonchauvin, ading thei dingin, atou thei touvin, eima hithei theina cheh in um u hitin, Pakai koma kipana taona ana mang u hitin, achai teng le keiman, akhum khan le, chule Pathen phattheibohna thuphondohna toh hin nei leng ti hi kadei jin ahi. Hichun kipana jal a Pathen thangvahna ding hung khom ihi jeh uvin, ibonchauvin phat chomcha khat Pathen koma kipa thuseina taona ana mang khom u hite. Eima hitheina cheh in taona ana lut u hite. Loupi pen, thuneina le jabolna ding ka Pathen. Ka ding uvin na phan, Pakai, ka ding uvin na kitah in. Hepa, tunia amang ta ding tasa insung avela na tungdoh kit uva, Pakai, kho le veng nei thei dinga nei bol kit uva, Pakai, nangma mina hitia hi chenna gihna semthah thei a nei bol. Ka kipah behseh in na min loupi ka thangvah ahi. Na maicham song hin tun na chupa hin ka Pathen kati. Keiho bol thei nai me cham. Ngailut thilpeh ding jong kanei lou, nangma ijakai a. Hihi vannoi mipi bang kiboi nati a, tuna na maicham te chunga nangma hung tong dingin. Na khut thenga lhangin jong jouse chunga chung ka Pakai. Tuhin, ibonchauvin Pathen jana in, mitsing pumin, i umna mun cheh uva pat ihung dingdoh u hitin, Pathen phattheibohna thu kasim hi, anom jousen, Amen, nahin ti diuvin, Pakai minin kahin tem uvin. Phattheina thucheng ho hi, guilhung hen, tia anom jousen, kahin simna dungjui ahin, Amen, nahin tiuva, nopna nahin peh ding u ahi. Kachateu gollhang ho chu thingphung kikhen lhit selsel bang cheh u hen. Kachateu numei ho chu leng inpi sahna dinga kijong in ningkhum ho tobang cheh u hen. Kachangpang jouseu dimset set hen lang, thilkholna dung jouse jong dimsoh hen. Kalou jao dung uva kakelngoi teu chun asang sang sang som chengin hing hen lang pung u hen. Kaganchau gai phathei hen lang, aveisia le apengsol athollha beihel hen. Kakholai dung uva jong lunggim khoisetna beihel hen. A Pathen u Pakai hi kha mite chu nunnom jing u hen. O loupi pen kapau hingjing Pathen, nahinna thua kaphondoh ho hi Pakai, kakho kaveng uva namite le kachennau jol a dingin neilolhinpeh diuvin kataovin ahi. Sopiu le naote jouse jong kakipah uvin ahi Pa, ajeh chu thil loupi tahtah neibolpeh uva, amang sate tunia veltundoh a kaum uva, kho le veng mang louhel a kaum u hi nangma bol ahi ti jeh in kakipah uvin nakoma kipa thu kahin seikhom uvin. Kakipana ho jong lungset tah in na angsunga kakipanau hi neisanpeh diuvin nakoma kataovin ahi. Pa, mabana jong lungset tah in phatthei hin boh kit un lang. Khovil lam teng le hilai kho le venga naphatna ho thusim kasei kit uva, thangvahna le pachatna nang kana peh kit theina diuvin, O Pathen, namite taona hin sangin lang, thilpha chanpha pha neipeh kit uvin tia kathum u ahi. Pa, tunin sopiu le naote hung ho cheng ahin, chule inpi ten nangma angsunga hin kipana maicham alui uve. He Pa, hiche maicham jong hi gimnamtui tah in sangin lang, maicham hi Pakai, kapu Elijah maicham, nangin nasanpeh a nahal vama, Baal themgao ho a dinga kijumsona aso bangin, Pakai Pathen, tunin kamaicham u jong hi gimnamtui tah in neisanpeh uvin lang, Pakai, Satan le agiloupa natoh theina kijumsona a dingin manchah phatah in neisanpeh uvin lang, manchah phatah in neibolpeh uvin tia nakoma katao ahi. Hiche maicham hi lungset tah in neisanpeh uvin tin nakhut thenga kalhan in ahi. Loupi choiatna jouse nang chan ahi theina dingin kataona ho hi abonchan neilolhinpeh uvin tin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin nakoma kahung taovin ahi. Amen. Kakipah e, phat, maicham kin ibolnau hichan hi ahitai, lamkai pu khun aphat kahin petan ahi. Maicham loupi tah mai Pathen thua tilkhouna eineipiu le kipa maicham eisempiu Pastor pa chunga avel vel in kipa thu isei uvin. Phat abancha lou hitin, Pathen vahchoi la isahpeh diuvin gollhang Seigin ama phat neipeu tin. Ama phat hung kichai chai ahile houlimna phat Pu Kopthang ama ahin kiginpeh u le phante. Masan hitobang phat pha imusah a, Pathen chu kahin thangvah masa in. Ka u teni chun le lapi tahtah chu hin satan keiman kadei lheng kha kahin sah ding chu kahin sah masangin Bible chang ni kahin simdoh nom e. Psalm 19 chang 1 le chang 14. Chang 1. Van mun jousen Pathen loupina aphongin, van thamjol hin Pathen khutsoh athilsem aseidoh e. Chang 14. Vo Pakai, kasongpi le eilhatdampu, kakamsung soh kathusei jouse le kalungthim a nathu kagel chengse hi, nangma mitmun santhei hisah teitei in, Pathen in athutheng bonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Lhosa kahi ti kahin sah ding ahi, jan la kasah chu. Haosa kahi, Pakai a haosa kahi. Kipana a haosa kahi, Lhagao va hao kahi. Genthei nikho le vaichat nikhon jong Pakai a kahaosa jing nai. O ahaosa, ahao pen ka Pakai chu, vannoi min ahet phah lou ka Pa haona. Kei jong eipe ahaosatna, sum le pai vannoi in angailut ho vang ahipoi. Vaichat kahi, leiset a gou kanei poi. Ka lhagao a genthei le van khopi gou holnan. Tun vang kahe tai, haosatna lampi ka lhagao ding gou hol tange. O ahaosa, ahao pen ka Pakai chu, vannoi min ahet phah lou ka Pa haona. Kei jong eipe ahaosatna, sum le pai vannoi in angailut thil ho vang ahipoi. Hinkho kanei thi nikho ngah jing kha, loupina ho jong bei tante, lei hinkho a bei te. Ka lhagao in chun ding agou umna mun, o chetan ka Pa in nom ma. O ahaosa, ahao pen ka Pakai chu, vannoi min ahet phah lou ka Pa haona. Kei jong eipe ahaosatna, sum le pai vannoi in angailut thil ho vang ahipoi. Pathen loupina chang tang kakipah e. Abana houlim dingin, houlimna phat ahin khat ni thum li, akhatna Pu Kopthang ama phat ni peu te. Kipangin, tunia houlimna phat kanei thei jin, Pathen min jal in hupi ho chunga kipana kahin phong e. Hijeh chun, kei chan tuna phat kanei lou ding tang, chate ho nalung le tang kati. Phat eiseipeh lou jeh uvin kei jing pon. Hijeh chun, chate ho min mona kahin phongdoh e. Kei thupi ding, kei thu kasei ding ahile, eihetsah diu ahi. Nang thusei ding nahi eiti diu ahi. Hijeh chun amani hetsah lou ding a kilou pum ma. Hijongle kasei ding khat um e. Hijeh chun, tu chunga ikikhop nau la, kasei nom chu ahile, atilin, hiche Lamsat khosung kiti hi, kanu toh, chule ka u te toh. Hiti chun, kilungto tah in, chu kahin sem uvin. Kasem bompi, ka u te chang ho jouse hi, abonin hetmil lou khan, hinkho kakichai tai. Hijeh chun kei hi manmo pen, thusei theilou pen, mi lah a, ka u te lah a, manmo pen kahin. Imacha nasa lou a um kahin. Naolhum pen jong kahin. Thusei theilou pen kahin. Imacha kageldoh lou kah ahin. Ka u te, kanu ahin. Ka u te, kaji te, kachate, athi u tai. Hiche phat chun, seiding jouse hi abona kei chunga hung kingam ding ahitai. Ahinla, ken imacha kahepoi. Ahin tuhin, kahung cheng ding kahiule, aphat nikho vang chu, ijou jong, molsong a eisipdoh nauve. Hichu mense tauve. Hijeh chun, kum 26 val pi hin kana cheng uvin nom thasal kana um uvin. Neh le chah jong, sil le chen jong, sa le nga jong, anom tah tah in kana kihol uvin, kaneh uvin, karon uvin, nom kasah uvin. Ahin tuhin ipi ti tam. Phat le nikho hung kitol in, gamsung hi ahung nom tapon. Hichun, Meitei te in, hiche gam hi, Kalang langa chu alhung masa in, kum ni kum thum cheng ahi tan. Hiche gam hi ahung lhung tan. Hiche, Paosi in noiya thingphung lamkal le lona kho bang, tului la bang, lamla jouse kikam, kholai jouse kikam ahi. Kachanu jong apal khan, ama vang chu ama in ahapel ga lou jeh chun ajing poi. Hichu kasun la sa ve. Hiche chun kana manti kha jong numei jong hithei talou, thingkang tom jong um thei talou. Hive hin, kei hi jong pi langa kache lou kit tan, gamsung a chu jin. Hiche jou chun, amaho hi kanu vin, an puilut ding chate ho chu, chan cha cha pha ve. Hichun kakitol lou ve. Kum 2006 kum chun, Lamka lang kana jon tai. Hichun tugei in kacheng in. Hichun, kachate ho le katute ho chun, einung kou kou vin. Kei hi kakal tom bit bep tan, thinglang gam kal thei kei tapoi. Nangho se hi Pathen lungnom in cheng uvin ti ka. Einung kou kou vin. Kei hi kakal tom bit bep tan, thinglang gam kal thei kei tapoi. Nangho se hi Pathen lungnom in cheng uvin ti kasei uvin, ahivang amaho chun lungnop mo ana, ani nei nalai uvin. Hiche chu hin kei gel chu le, chate ho, tute ho jouse chu bon ti kei in, keng khom hen lang. Gamsung hi pai tan lu hen kiti hi. Eiho lah a kiti lang le, phatsei la kasei pon. Lamsat gamsung kiti hi, sasin lai lha tabang hi, gam hoi tah ahi. Hiva hi idei dei abona um soh kei hi. Hichea chu kei lungmong tah kin um kei hi. Ka in ka lou abon ti kei in, ka chang ka mim abon ka dalha ahi, ka boh cha cha ka dalha ahi. Hiti kisei le, voi mi, voi pai, ajan um jan tin jan a hai tan te. Sepai ho, sekel mo lak tavin, kabol te la kap uvin, semo te la kipon, ane ta bini. Hiti man jong thu kasei lou. Tu chan gei um nalai. Hichan gei a chu hinkho kana man e. Ai, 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 so kan ti tamtah kasei jiuvin. Keima ti, kachate ho ti. Nahi, hin na thei thei. Kivah taute tahi. Jinei te ho jong. An kute in a jut soh kei a, kihon jong hita chu kan jut uvin. Hichun tuin, suhto mol kam tauve. Kamang nau hi kum khat kum ni kalhun phat in, kapo potdoh thei tapon, kaum det thou tauve. Kache lou kah jong hi, kum 20 val ahi ta. Hiche jeh chun kum 20 lang hi, kama kachen chun, akigom khom khom a le kum 50 lang hung doh, hung ding ding ta. Kum 50 le ni kum ni, kum 30 val ahi ta. Hiche phat lang hi, hiche chun tuin hiche, katupa le chan kei an po hi, kangaito a kei le. Thu jong kasei thei pon. Kasei thei lou vangin. Hello, sei thei pon. Hichun, kapuna behseh. Hiche hi, chate ho jong Pathen kigel uvin lang. Jidava u le nao ven jong lungset uvin lang. Ivin, hichu kei hi, kasopi ho katang um talou jeh hin, jinga thilhing lai khu kangaito in, hichun hinkho kanei tapoi kati hi. Hichea khat a hin hinkho kaman jeh in, kahahsa in, thinglang gam kajot thei tapon, ama, tute hovin, gari a pu le le nan va, lam le le kei hin, kakenga hin lamsat jot thei. Hiche chu kei hin hinkho kaman na hahsa. Hijeh chun tuni jong, Kachenna khu kaga ve in, kaga ngam poi. Hijeh chun tun lou thi in, hiche bang chun tun lou thi kei dinga, themvei ahi tapon. Kapa vang chu kaneo lai, Simul khu lai a thi hin, kanu hin, ka u te hin, keima ji hin, kachate hin, abona vai lamsat la lung hin. Hiche chun, kangaito a kei le kadou jou pon ahi. Thu tamtah sei ding kasa kahi, ahivang kasei bul le sei pon ahi. Hichun abul val jong, cha thusei ho hin, He pa, nangin thupi khat nachan ding ahi, eitiu le chun, kikin nasa khat kinei ding ahi, ti toh, kangaito a kei le, thu kasei thei pon. Hia chu kijing lou pu ma kanga. Abul lang tampi sei sei louva, themkhat bou kasei hin tin. Kasei ding som lah khat bou kasei hin, kasei ding le, pung khat sei lang kajo lou le hi. Hichan chun ngatang kati, kasei kit le, ngaidam in Pathen min in. Kipa e. Hello. Abanin, Pa Hemsei Touthang insung mi upa. Lamsat haosapu. Pastor pan sei hi nama nim dan san dan jong hi. Tuk lou ra, kilom thim e. Lamsat haosapu Pau Kasei, kachapa Pau Kasei hin, chule Lhingboi, kamonu ahin. Abana tunia kin thempu a eipanpi u Reverend Thangkholun ahin, chule jet le vei a haosa ho, hung kalson ho, chule houbung lamkai ho, chule nungah gollhang, mipi te ho jouse. Tunia, leiset chung boina a jaolouva, damsel cha a hitobang phat pha Pathen eipeh u hi, lolhinpi dinga mi hijat hung kalson thei jeh uvin, amasan Pathen kathangvah in, kipa vetsahna nangho jouse salam kahin bol in ahi. Keiho hi tua hin sei chu kapau, kapu hi ni ahin, kapu khat hin pasal sagi gi anei hin, hiche sungkon ho chu kahi ve. Kapa te lah a hin, ama hi ahing nalai in. Pendol a chun, aman pa hina ahin sei ahin, tunia hi acha hi jong lang, mi upa hina kahin sei ding ahi. Kho le veng, ana kingailu mama jingin, achom laman sei leu hen. Koljang a khun Tibang khonoi a khun, kho ahung kisah in kapa haosa ahi. Hichea chun government koma hin, government in hoiya pensa hung nahim atile, Manipur, India. Tia hi government a digital ni bol phat chun, tichun ahung um tan. Tua Tuivang a cheng den in kuteu, mate gao phatan ten in khat le in ni amaho khu. Keiho pang pabel a hung ahin, kapan, chea khun, ajou jou ana seiyin, Chin Hill a pen a hung ahi ve, ana ti ahile. Phat ahung chal, ahung chal in, government in ahin khol ahile, Chin Hill chu Burma ahitan, kapan ajou jou asei te ho chu acheng den thei tauvin. Thudih tah asei, Manipur, India pen a hung kahi ve ati chu, foreign akijih chun 67 chun in kinol tauvin ahi. Hichea hin kho le veng holna ding ahin kei jong kapate toh kakikop uvin, ningkom ningkah hin kache uvin, hiche lamsat gam a jong hin tuihal in kajao uvin. Ahile, pate khang a hin, hiche lamsat hi ahung kiphutdoh tan. Hijongle, hichea hin, phat chomkhat chu ahung kicheng in ahile, kho chu amang dan in ahung um kit tan. Ahile chea hin Pathen lungset in tuni hin, hiti hin, mu thei in ahung um tan. Ahile lamsat te hi kapu ni lah a anaopa chate hiuvin. Kei hi kapu a upa cha kahiuvin. Ahile Pathen lungset in kei dinga kapate khang a hin kho aum tan. Tuhin chate khang a ding hin kachapan Pathen phattheibohna jal in tui le lon chu ahin cholo tan. Ahile chea hin kapute niu hin kho khat khat hi anei ahitan. Ahinla, tui le lon a khun hitobang kin le dong hi bol theina akinei naipoi. Hichea hin, Pa Kopthang kapau hi kangaito ahile, tuni hin kapu khat in jong kho anei tan, khat in jong kho anei tan. Tuhin, thi jongle lunglhai tante ti hi kagel khat aumin ahi. Hijeh chun ama jong lamsat a ana cheng ahin, phat sot tah a ana cheng ahi. Tun jong tui le lon a acheng in. Hijeh hin kapau le kapu kigom, kahin dan kaumchan jouse, hepuma hi thi ding ahin, mun um kasa in. Hichea hin, tuni tobanga maicham kisemna hi, tui le lon a khun kibol doh kit hen lang, hiche chu mu hen lang hile, ama dingin jong, thi jongle, alungmonna chu nei lheh inte ti hi kagingcha in. Tunin Pathen lungsetna jalin, Pathen phattheibohna jalin, kanaopa Hemkholun, aman, amani jong hi Phem Colony VVF ahin. Ahile aman lamsat hi abang tabang a um ahin, kanaopa hin, kachapan BA ahin chai le pao kasei in, kei pension kitoh untin, chuche phat le lamsat hi kisem phatante, ati le, ahung kitoh ngel in. Seiboi, lekha apa sei, ahung pass chun, apa jong pension ahung hita pah in. Ahile pension ahung hi chun, vang neilou te, ham neilou te kihi jeh chun, kanaonu Tinkhoneng hi veisetnan ahin tu tan. Kol langa jong ahin pui uvin, ken jong kakithopi mama in kati chu, sum le pai in kithopi hih jongle, Kol gam a kiche ahi jeh chun kakithopi mama in, ahin, ahithei tapon, abana kanaopa jong ginchat loupin, hetman louvin, jen louvin ahung tilou tan ahile. Kagel le, anommo lheh jenge. Hiche bang chun, kanaopa chu um tahih jongle, tun, kachapan pao sei in, apa sei chu, Pathen kithopina jal in, ahin guilhut tan, tuni hin, maicham sung, a iti a mu thei dingin, ahin semdoh tan. Hijeh hin Pathen kithopina jal a aman lunggel ahin nei a, sum le pai ahin hol a, hitabanga u le nao chop theina le kimuto theina, Pathen min loupi phondohna thei a, lunggel le umchan ahin nei thei jeh hin, ken jong achunga kipa thu kaphongin, kipa vetsahna in, kanu hon lang, pon khat hung silpi le phante. Tunia kipen in hiche lamsat khu hi Pathen in phatthei boh hen lang, nungah gollhang kisep hen lang, khosunga damtheina um hen lang, thuse thupha doi le kau in peldoh hen lang, hiche khosung hi tunia kipen in Pathen min loupi phondohna le vantil te lut le pot lena le Pathen thusei ho kingap lena hita hen lang, khonung khovai kikeh tahen ti chu keiman Pathen mina phatthei kahin bohna chu hin tin, kachang leilei a, tunin hoitah in ka history u sei hen lang hilang, angaichim lou jong um intin, ajat a jong um khan tin, ana bing den a. Hijeh chun kachang leilei a, thusei dinga select kahi lou jeh chun chan a ngang kati, kasei khel a mai le ngaidam uvin, kakipah e. Hello. Houlim athumna dingin Symbol Haosapu Khopipa ma phat neipeh ute. Chapang cha ki, thusei thei kisei a kihi pon, ene thim pon lang, ei chu, custom dungjuia, mi upa kihi jeh bou chu, sa kitoh hi u, chapang cha kihi. Tuni phat in, hiche lamsat, khopi maicham, songphuna program a, phat nite ho, ihin pia, host te ni ahin, houbung mipite ho ni ahi, khosung mite ho ni ahi, chung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Sat le lhanga, keng lam hin lang, gari lam hin lang le, in kalson nauva, boina hahsatna umlou thei na, Pathen in, kan hi ko te ho in pe uva, Ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Thu tamtah sei pong katin, lamsat sunga hung chen dol thu thangphat in, changphat in sei in kati. Lamsat hi, ija, upa in asei tan, lungset um tah ahi lamsat sung hi. Tula hi keima het in jong, lamsat a hi, kuli lang an chen lai va hi. Kei sei jui nei le. Lamsat a hin, mi ani lam thei behseh pon. Aban kit le, Meitei ga toh hung kit a le chun, amaho hi. Ada ada va, hung dan in um in ahile. Phat hung che che in ahile. Amaho lah hin, u anao, ahilou le apa te hon. Dalha mang kei jong le, amaho lah hin, U Hemse hi, pachat um tah ahi. U Hemse ta, sunga jong pa. Ama hi pachat um tah ahi. Koimacha umlou ama hi um ahi. Koimacha umlou nunga jong chu, nungkah khat le, Simon ahi ti kacheng khom ji. Tunin jong, ama jal in jong, ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Phat hung cha cha ding ahile, nang lamkai hon. Khiangja group kidong ti kit ve nai le. Group nga hung kit uva le, ipi ti kit tam, hung pui kit ta nai le. Hung ding hi, Usuku ta, Pausei, apa, kei dang a ka dong ngai tan, ka dong, Hemlun, ama hi, tua hin ka kihou nai le, ama hin, Go, eipi jong le, January mun khat beh, na ngaito lou le boi ta ti pha le. Eipi jong le, nangho jong khuling tho lou, keiho jong khuling tho lou kahi ve. Government a kona house counting hung jong le, nangho jal in, keiho jong, in som thing ding kati vin. Keiho jal in jong, nangho jong, in som thing ding. Keini keiho han in le, keini keiho han le, ama jong hin pass te. Ei, le sang kha jong in, tuna ho sa u, Pausei hin. U Pausei nom poi. Ati kit nei le. Ka, ang tang kit nei le. Hiche, amo, apa sia chu apa dei hi, tun apa ni acha dei hi. Ama sei bangin chu. Jing kai kin pikir bol le. January mun ja ko na kit tai ta. Sa pha jing in, tuna, o sa ko, Pausei na. Amu thi ko ti ke ne. Ala sikia so na sa no kai. Sunga hi, sunga ni che sa. Sunga hi. Sunga hi, sunga hi. Hostel ni, pan la da jang ka ba dai. Kei hin, kei ni tahsan behseh lou hi. Hoilai mun a kiumsah jong le, ipi jong khunin behseh pon te, ache amo hi, ka tahsan po kati hi. Hichu, hospital, hospital hi, adama hin kimu hen lou hi. Ache a chu, asim te, ai la ba, ai chun te, len to ne te pon te, ora ngai chu. Ihu na thei behseh po, para, achu ni kitahsan behseh lou. Ai le, keima kin sa sang in a hoi. Hostel nin, lhasam na te ho chu, ama nin, puna nan ne hen ne te. Tuni ni bela ni lamsat hi, lung loi hi ta ni hi, tirang hanga da ngai. Kipa um in, hospital, hospital, nani, sum le pai icha lou hi la, Pathen sung puma, na nan to hana, tunia, khopi maicham te ho, nei sim thei hi. Achung hana, kipa thu kahin phong kit nahi. Pathen lhakang louvin, eiti hin khomi te ho toh, kilungtoh tah in hung cheng khom jing uvin lang. Pathen in, hiche lamsat hi, Pathen in phungvuh jing in tin, lhamo beisei, na le sa imacha umlou hel in, Pathen in umpi in tin, khosunga, hiche kholai sunga kona, miching mithem, milen milal, hung kisep doh na khosung, miching tah hin ti hi, kasei nom kit in, hiche, ka dalha tam khat a min, kasei na. Hiche, gamsung kei na kipe uva hin, ka kihouna neo khat in sei le. Sunga housepu post toh kihon a chun, ama jong khomi langa lungchen kitai le, khomi te ho hin, lampi kom hi ahilou va le, anung thei poi. Eipi jong le, lampi kom ni to pa sa ve. Ni hi ama request. Chu lamsat le simul kiti chu khan thei lou ki. Hiche a chu, ama dingin imacha akipon, aseina bangin, general mun hi, mun thum jen, ahin kipe. Last, chu ken lang, na chen tho chen chen uvin. Kum 100 na chen lou chen, na chen tho chen chen uvin lang, ahivangin, sum le pai vang chen khat tang kala lou ding ahi. Ajeh chu, nang kosem hi lolhing ding ham lolhing lou ding ham sei thei nailou ahi. Khonunga nang lolhinna, kati bang kala, kei na nanei a. Mi in 30 in 40 lang hung chen a. Tun vang kei hiti tauvin nati lou vang chu kei han khat nei nau te. Hiche ahilou va le ken sum le pai kala lou ding ahin. Cheng uvin lang, ahivang u, um vang chu, gam vang chu, masanga ipu ipa ni pi na boundary toh vang chu, ikai ma thei lou ding ahi, ti kei na kihou. Ama ja, oi, ati. Tia, kei na kihou pa, sunga hi, hung cheng u ahi ti chu, kahin sei nom in tin. Kei jong tunin, kakipah masat jal hin, thilpeh, mi khat chu kahin gon ahi. Ahivangin chun, hethem lou jin chun, eini kijang le, kilom ta ni, an ho pa na. Hiche a chu, eini hethem in, kei jong presentation khat hi kape ti chu, kum khat hi kape ti vang chu, eini kimelchih uvin na. Hichu hin tin, aban le, tuni, maicham a hin. Ichan chu ngang katin, aban le, sung pa hin, thu thang kasei nom e. Hichu pastor, Reverend pan alham kachai ang ahitan. Sung chang kasei nom chu adang ahipon, thilse ang ahipon. Kei hin, maicham bou hi kibol ham ti hi. Kei na gel ahi. Ahivangin sung tun tu hi. Kei na gel pha lou hi. Ahi chu amon. Itin sei le, oimo nan kana pon. Ama, eini hethem lou hin tin. Maicham sung ding sung tun ding ho hi. Abul a eini kihe lou hin. Ale lang sa eini kihe hin chu. Kei chun. Mihem khat chu, eiho haosa kivaipoh dungjui a chu. Thing khat, bu khat, la vai. Iti cha khat mai la chun. Permission kila jui. Hiche banga chu kei chun. Hiche lamsat haosapu hin. Athu hin te jing jop hen lang. Kihou hen lang. Keilu, ang pan te hin kipang hen lang. Eini kitoh leng kati. Ahivang chun. Mihem lunggel akibang pon. Mihem hi alunggel akibang ahi. Hoiya kon ham iti ahile. Khat le khat lunggel akibang thei pon. Akibang thei na hi. Akisuh khom a, akihou khom a ahile. Lunggel akibang jui. Ajo mo chu ni pe sin a jong pon te chi upi pa, min pa hi jong le. Ko pu, ta he ni gel ve. Som som pa ni gel ve. Ahivang a chu, amaho lunggel a kihou, kei lunggel chu ni kibang lou. Phat a chu, chu khat hi, kei ni kihou. Kei ni kihou tu ne. Ahivang chu tunin, thim sin jal in, Reverend ni chu la ni. Hichu hin tin, hiche program ahung kichai a, tuna, lamsat haosapu, apa ni apa tu ta. Hempao. Kei le hempao, kihouna khat kei ni, kei ni. Hiche kihouna pa chu, ipi ti ham ti vang chu kahe tapon. Aman. Asei chu ama, apecha le, apecha lou lam chu kei kahe tapon. Hichu sung tuna chunga, ama chomcha khat kahin la chu, hichan chu hin tin, Pathen in lamsat sung hi, pu jing hen lang, miching mi, miching mi, ma hoi, ma pu, ma pa, ma pa, mi sen ma pu hi. Hello. Haosapu, Galmol Haosapu din khatvei, khut a beng nei beh piu te. Ama umlou ahile tuna hi chulai lampa ma hi kigol thei lou diu hin na. Ama jal in, ama jong Pathen phattheiboh hen lang. Abanin, houlimna khat na ngai u tin, houlimna hung kichai chai le. Nungah ngainu a kona Pathen vahchoi la, ngaitah khat na ngai diu ahi. Tun houlimna ali channa dingin Pa Pausei Touthang, Khotol Haosapu, ama phat peh uve. Psalm number 121, chang 1 na chu ivet na hile. Kadei noiya kona eipanpi hung um tin, keiman thinglhang lam kaven. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi, ti bangin tuni nikho hi. Hiche Bible chang hi kei a ding mong mong a hung kijih toh kilou. Hichun, eipanpi pa Pathen ahi jeh in phat masa lama kahin thangvah ahi. Houlimna kahin pat masangin neokhat jabolna kilom u, ahilouleh thilpeh kapeh nom u. Hin jo leng le adang dang jong bol nauvin tin, ahinla keima khut a kisan ding kadei u chu hin bol masa inge. Amasapen in tah houlimpa, khopipa, Samuel Haosapu chu hin ding bol pen. Khat beh piu te. Abana ka palen, in ja hung hou pa. Ka upa pa chu in jin dok pa min te. Sei ding hi tampi um in, ahinle mipite ho ichim tah mai thei a chu agom gom a kan sei ding hin tin, ahinla, kan sei ding chu hile phat chesa thu ho tampi sei talouvin, among mong a kin ka hinkhoa ka chepi hi iham tale. Thu hi aboi khat, ase khat, ahi chu nung boipi pi sanga asuhphalna ding ho, imalam thu joh hi mano ding ti hi ka hinkhoa tuni chana kabol doh, kabol doh lou vang thu chu hi kahin chepi khat ahin. Kin khat aboi ahile, aboina thu kisei sei kum kinel bou tamna lou hi. Hiche ho kadalha, aboina chu ipi ti solve dam ti, hiche lang joh khu kana gei ji le. Ipi ham loi le pai u le nao phasah khat toh hin kakitoh mo ji. Ahi chu kachepi a, chesa thu hoi macha kan sei talou ding. Ahi chu tuna hung kikhom u le nao, chule jet le vei a hung ho. Chule adeh a sung la kana chenna phainom ahin. Amaho hi ka story u. Tungmuna kasei chai ngen chang tai tunin sei hi lang. Ahet soh kei u tai a chu. Alhang sung mi hoi nei le. Het mei mei lu imit tai mu ji uva chu lamsat te chu ti khat ti hi ti ho chu. Het soh kei ta ji uva chu. Phat chesa kan sei talou ding hin. Pathen lungset nei chang uvin. Tuni nikho mi tampi jong nang kikhom uvin, jet le vei a u le nao insung mi, chule pi le pu khosah kholang hung jouse, keima lamsat haosapu hinan jong nabonchauvin kajana salam kahin pe e. Chule adehset a hung kiminpha a thilpeh kanei teni, Simol haosapa hin, chule kapalen hin, chule Kimthempa hin hung panpi u Pastor pa hin, nangho jouse jal jong Pathen kahin thangvah e. Insung mite ho jet le vei a ikithethang uvin, alangkhat a u le nao ahilouleh hakal a kikal na thei jong ahin, ahinla kei hin kapate ho koma in kasei in, acheng ding jong koima hakal behseh ponte. Ajeh chu ihakal jeh uva, hichu ken amaho chu kathei dan le ahilouleh kamu dan ahipon. Mihem khat le ni imu hi phat na chu jet le vei a kicheng mong ahin. Ahinla kasei nom pen chu ipi ham itile, tuni lamsat te ichenna jouse uva hin avaicha pen in ipang u le, hiche ipi ham ti hi ken tulai tah kaha pen ahi. Ichen chenna jouse uva atahlal pen le alhinglel pen in ipang uvin. Hiche ipi ham itile, tuchung program ho toh jong kiton, Pathen lam hi ivel lou uva ahile eiho ding chance dang um tapoi. Insunga jong tuni chana sei dingin, service pha, service hoi mu jong akium pon. Lungdon ni, lungjin ni, ahilouleh kipah ni jongle nang hilai a hung pang o ti ding jong akium pon. Igel a ahile insung, iti ham, kivei tah u. Ahijongle Pathen in lungset uvin, khat le ni hitauvin, jet le vei a ihung lhun tauvin. Ahile hichun, Pathen in lungset nau a ikimudoh in. Chule jet le vei a um insung mi, u le nao te ho jong i um nauva, hilai chu ikho ahin, abel thei chan in vang hi ve lou te, cheng u te, ajeh chu tuna hi mipi ang le, Pathen anga kaseidoh nom chu ipi ham itile, lamsat khosung hi Pathen in ivil u ahitai, Pathen in imalampi vang ivil teitei diu ahi. Ichen uva ahile nidang phat dang sanga jong chu iphat thei diu ahi. Ajeh chu ipi ham katile, keima hinkho a jong pastor ahilouleh Pathen thusei jat ham khat koma kana che a taona kana mansah jing a, chule keima tah in kana taona chu ahi pen in. Ahinla kapa khang jong chun aboi in tuhin Pathen lungset in akhang thum chan a ihung hung tauvin ahile, ichoi a lai hi atamjo hi kapate hi nalai in, ahinla kei hi acha kahin, kapate lah a hung vaihom nan kaum in ahile, tuchung program jong hi kapate ho jah a neiha suboi da jing in, nahon got thei thei in go uvin lang, chule api lai lai a chun keima hung pang nang kati a, program ima koi kou a koi kou lou ding ti ho jong abonchan nangman nasemtoh diu ahitai. Ipi ham kithupi sah tah ti dam kidal theh thim a khu kanom in, a program um hi chu kadei poi. Ahinla kasei lona pen chu ipi ham itile, kilom tah in jong ahin gong lou uvin, ipi ham itile, tui insung vangset jeh a kei hilai a, haosa le insung mi upa dan a kium vang a chu akhang hi pate khang ahi nalai in, keiho chate khang ahi nalai in. Kisei thei nang, kisei ngai nang, kihom mo nang, kihom thei jongle, ani khong lhun phat a chun kibol thotho ding, ani khong lhun nante, nangho kilam thei nahi phat, nangho hung kilam thei ding tai. Kapate ho kahin ngansi le amaho jong kilom tah in ahin boldoh uvin ahile amaho chunga hin kipa thu kahin sei e. Sakho langa haosa khat le ni jong kikou ahin, tamjo vang hung tapon. Ahinla tunia, igamsung uva dinga kasei nom khat le ni aume, ipi ham itile, khochenna hi haosa le khomite ho, tilai in khochaga kiti, khochaga hi igel hoisel a ahile adih lou in, ajeh chu khomite ti ding ahin ti masangin kikhopna khat a chun khomite ho, haosa le khomite ho hi atamjo hi ikitoh thei. Ipi ham, haosapa hi achang in adingin, haosapa naopa le khomi ho hi party khat in ading ji in na. Ikhochen a mi vet a hi, haosapa achang in adingin, anaopa hi adang se khun haosapa suthei pen in ti dan a, khomi ho adang se khun haosapa naopa hi pek a bol bol uvin tin, asei ngam lou, atoh ngam lou lou, haosapa hi tahsa jiji vet tau. Hiti tobang khat culture hi lah uva mi. Ahile, choi ang hi, khomite hon jong, haosa ho hi mo sei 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 pote. Ahi chu, A nang jong chu haosapa dinga kinepna thei nahi nam ti chu i kikhol u ngai kati. Haosapa lungdonna khat a chu na pan thei nahi nam? Ahilou le haosapa boina khat suphal thei nahi ding nam? Hichu ihi ahile koi chu i kidalhah diu ham? Haosa hon jong i gel diu chu ipi ham, tulai phat le nikho jong kikhel gat jot ta le le, gam le go jong i mo i ding. Khosunga mi kiholna thei ipi bol lou ham? Tuhin gamsung hui nundan jong aphamo le jing tan. Kei hin hilai a, keima bol khat sei lang hilai a, ahung chenglut tai po hi, kasei hi. Farm lei dinga hi na po, farm lei na diam, ipi na diam, nangma na dei dei a na kitu thei na dinga hi, ipi na tu nom am, Parini hi offer kabol ahi. Hiche lai chu nangma gam hi ding, nangma hi ding. Amun ajang vang chu nangma dei dei na kilhen lou ding ahi. Khomite hon kitoh chat a i vet ding u. Hilai nanga, hilai kei a ti bol ding u. Hiche chu nanga ding ahi. Hilai a chu thingga sungga na dei dei na kitu ding. Sana na kitu a hung ga lou, sumphung na kitu thei a hung ga lou, nanga hi ding. Hitia chu kana bol ahi ka kho hi. Tuni chan hin athoa kasei vang hin tahsan lou ham ti ham. Ahi tia kum 5 kum 10 a ding plan bung vet but jang um nai poi. Ahinla tua hung cheng thah teni hin lentah khat avah ding pi hung ti den bang ka poi. Amani hung cheng thah pun amani akigong kei hin. Ahinla kasei lou nom chu ahile, khomite a dinga haosa jong hin i bol lou chu akihol lou ipi um ham? Adalhah lou hi ipi um ham ti i hol lou ka dei. Atua, ipi ham khosunga chenga khomi khat ija hin jai sei bang uva chu i dei banga jong kimangcha thei lou. Ahile, ha tina le, ken mo gari khat a kikot to chat a cheng la, nunga la ve ding um talou na. Koiman nei le gou imacha, i gamsung i khosung vai koiman koi nom talou, lam nom talou, mi kihol talou. Hiche jong hi haosa jong khat le ni hung jaovin, i kigel phat uva ipi ti ham. Kei suhmo ham, khomi ho mong mong kidoi lou ham ti jong i kigel phat diuvin ka dei e. Hia chu tu chunga pate hon hiche thupi a an lhen jong hi alan lheh jing. Pakai jenga kingaijin, thilpha bolin, chutile gamsunga chengin natin, lungmonga na um ding ahi. Ti. Lungmonna lou pen u chu hilai a hung gom chat in, Pakai a kingai lou jeh u ahi. Ahaosa jong lungmong lou, ahita khomi jong lungmong lou, chuchu ipi ham tile Pakai a i kingai lou jeh uva i gamsung, i khosung u, i vengsung u hi. Kei a jong ichom ahipon, nang a jong ichom ahipon. Tuna hilai a kihon maicham song katun vanga, kakiphatseina jong kasei pon. Akoi akoi hile, i gamsung uva Pathen ha vel a i vel lou uva ahile, i gam u hi gop lel tai. I gam u i vet le, dong deh deh jingin, thing ho, lou ho jong i vet le kum 20, kum 30 lang vat lou chang jong aumin, alhangpi chi dola chu thinglhang chena chu min lou vat nai le, kum 2 kum 5 ni nai le tha vat pei pei nei ho hi, ka pu hoi se le kum chen tila pana toh kha lou lai jong um thei de. I gam hi ina chai tho mong mong pouvin. Akoi khu kati poi na, i lhangsung uva gam len tah tah i nei uvin ahinla mi hom cha cha in nei le choi hi ka gel a le pun a lheh jing. Ipi ti ham, Pakai vel deuvin tuni nikho nung kikhom mipi ho jouse jong kahin tem kit e. Chule, sei ding tampi aumin, hinla, ipi ham, phat chesa, akigel lou jeh u hin, lunggel, le ipi ham, thil jat chom chom akigel lou jeh u, hia chu chu sei leng sei lou a, min lai min pha lou ding katin, tuna hung kikhom, khosung mite ho tua cheng cheng se kihol la hih uvin, nomtah in cheng uvin. Avat ahahsa lai ipi um am? Ken kaneh lai sea nahon jong naneh lou hi, kinem la hih uvin. Amavang ken kaneh a nahon nangol lou ti vang chu hithei lou ding ahi. Kaneh lai sea naneh ding u. Katoh lai sea itoh ding u. Akham kham ikihop ding u, kham kham ineh ding u. Ineh ding u hi ni ding pum lou hi. Gamla ho jong naha tong tong u tin, nang ipi a naboi ham, kei ipi a kaboi ham, kitho dil dil u tin. Khosung mi ho jong insung mi tu le cha, ahile u le nao ngen cheng khom un, akoima chom mi um poi. Kingailu tah a ihin diu hi, khomite ho jong tuni nikhon, mipi ang le Pathen anga kahin tem kit uvin. Chule, mabana, Pathen in ilungset uva ahile, program jat jat jong hung kimang intin, ahilou le, houbung ahin, khosung ahin, khantouna ding jat chom chom ho jong, ingaito diu hi. Chu chu ikitho lou uva ahile, imacha hithei lou hi. Ima jouse hi, tulai chen lol uvin hin, khokin a kiti haosapa lang le le hi abon in bol uvin hiti lou ding, khomite ho jong kilungtoh tah le thakhat a ipan ma, avat lai, ahahsa lai, adammo veise kivet to vai. Hijeh a kasei banga chu, ahahsa lai lai na hahsatnau na boinau phaten sei uvin lang, kasei banga chu, neh le chah, ahilou le sil le chen ipi aboi um am, aboi um jongle kija to tin. Kin kaneh laisea chu nahon jong naneh ding u. Hita chu, ikilamkai kai ding u hi, ti chu kahin sei nom u hinte. Sei ding tampi aumin, ahinla, phat in jatoh tapon, kisei sei le lamtin kisei lou ding, lah thei lou, lah lamtin kisei lou ding. Ahinla, phat le nikho toh kitoh a, kahin sei, ipi henlang, khosung mi ho jongle, iphatchompi thei lou, Pathen in phatthei boh peh intin, ahinla seikhel, ahilou le jara them ngai le, Pathen in ngaidam thei ding in jong ngaidam uvin. Achaina kasei nom chu lamsat mite ho, insung mi hin, khomite ho hin Pathen in eivil lou hi. Hia chu Pathen lam a ikipeh pou le Pathen in eivil lou hi. Lungmong a ichen thotho lou hi. Nomtah a ichen lou hi ti chu, khomite ho kan lungmong a inte kha kipah chu chu ta ta. Khat beh piu te. Pam tah in. Khutol haosapu tahsa lam henlang lhagao lam jongle tilkhouna, khomite henlang ahung kalson diu ho ding jongle tilkhouna ngaitah isei lhahpi jiuvin, achunga kipa thu avel vel in iphong uvin, houlimna phat ache jing lai toh lhonin M Phainom Houbung Chairman, M Phainom Houbung mi, lamkai ho phat nape vang koi ute. Kipa masang tuni nikho hin, chom chom a, boina tampi manang jong eiho chulai lamsat program, kibong ho, gamlana a kisuhto thei hi Pathen lamgotna hin, masatah in kipa thu, ho jouse henlang keiho jong, mun chom chom a ho jouse jong, masatah in, Phainom Houbung, keiho jong, tuna cheh uva chibai kahin bol in ahi. Chulai lam, chulai khomun hi tuna athah chom jong, jong chu ahipoi. Bu le bal ni kiholnau, sa le nga ni kiholnau mun chu hijongle, vannoi kivaihomna, ahilou le va chom chom, thil chom chom in eilhun den jeh uva hi. Cheh le chao in nam, anam tasa. Tuna hi athah a, semthah hung toh kit hi, agam jong hi ana mang thei, ana kijoh mang thei, lunglen kah a themkhat jong ana kigei thei. Hijongle, lunglen tah a tuni chan geiya, lai lamsat hoste hon ana chin chin uva, tuna hi aboina mun ho sutoh ding le maicham loupi tah sem thei kit dinga thil ahin gon jouse chunga hin, keiho na kahin kipapi uvin, hia chu, Phainom lamsat kiti, kicheng koma hin, chulanga hung ti le lamsat kahi diu, khulanga ma hung ti le Phainom kahi diu ahi. Hia chu khat tabanga um hi kiti chun, kahung, ama chu kahung vaigei thim tauvin. Jakai ho lemchang kahi jongle, kham kham a kahung nau hi. Kipa masa in atah in, tunia hi, laiya, khohsahna le houbung a hin, laite hon ti mi le hetsah le nei uvin. Phainom a pansa, hung chang chang ho, khatvei ding leu hen khat a. Khomite ho, Phainom houbung, khosung mite ho, hung chang chang khatvei, imnau chi uva ding, na ding ding ti. Hichang hi ahung thei sun chu kahiu ahi. Kan to ta bo. Ka khojang uva, ka houbung uva, ka pumpi uva hung nom cheh kahiu ahi. Hung ding tah jeh chu gari aneo thei ve lou. An neite gari mama chu eihon thao kasuna hung ding ti chu ahi. Hijongle alou thei lou jing nikho a kon nu che ho. Era program lentah khat anei kit jeh uva chu nute ho hung leng jing le kihon phat kaman jou lou diu ahin. Ati phat uva chu amaho hung thei talou ahi. Hichun hethem cheh uvin tivin. Aneo a pansa len chan geiya hung nom in, hijongle hung thei tapouvin. Hichu insung mite hen lang, hijongle nei thempeh diuvin, kihesah nau hin tin. Chuchu le chun, inge, tunia, hilai Mister a in panpi u hi hin. Lamkai ho, khosung vaihom ho, gamnei ho, pi tah tah in toukhom chung uva. Inge, Simon jong hi, hiche lang area dinga, Pathen thu, na masat pen tah chu ahi. Hiche kilhon hin tuni chan gei hin atu achate ho jouse jong lunggel pilhing tah nei jeh uva tuna hiche la maicham songpu le kin le khochen toh theina dinga lunglen tah a ahin kenna chung uva hin keiho gam chom chom a man kan kipapi uvin. Maicham hung kiti phat na chu o, kana ham, kipana ham, lhasetna ham, lunggimna ham khat aum e. Hia chu maicham kin ahi, eiho jong kalhau teta keiho kahung ahin. Hia chu, ngo ti sana ta, kon jong, houbung in jong, thilpeh neocha khat kan pe nom uvin, hichu nai lampi na um. Finance pan, in so hen lang hichu, mi khat chu hin chat kan tin. Tuna hi, beinei lhing mi tip dan nang chu kichat jong tho hi. Nahung lou va le phalou ding ahi ti. Ngailut mong mong kati ang kichat na ta ko ma ko. Tun hung a thu ding dan na. La hi, sapu. Haosapu le haosapi hung dingdoh in tin, hiche bel hi houbung hon memorial a. Tuhin, presented to Lamsat Vangkho, on May, Maicham Songphu, date 28 April 2023. By M Phainom, ECA Church. Amang lou ding a ka bol tu hi. Kipa vetsah a khut beng ute, mipite, kipa beng ni beng ute. Phainom houbung mipite a konin kipa thilpeh phat le houlimna chomcha ingai u toh kilhonin, phat abana cha lou hitin, tuin nungah ngainu Haokip a konin Pathen vahchoi la khat eisapeh diuvin ikou tauve. Amasan ken jong themkhat seinom kahin nei in. Lasa tamtah kaumnauvin. Hijongle haosapu ahin, lamkai ho ahin, hiche ho lah a deilhen neichan jeh uvin nachung uva kakipah in, chule Pathen jong kathangvah in. Mi banga them jong akihipon, hijongle Pathen in eingailut jal ahi tin kakilah jengin Pathen kathangvah in. Chule, neijenna ho, English pao in kasei jing le, eipao in kasei lhing thei pon, hospitality hi kalung u alhaisel in, nachung uva kakipah uve ti chu kahin phondoh ahi henlang. Pathen vahchoina dingin kalhinlel nave louva ti hen sei. Kalhinlel nave louva, ngailutna bulhingse. Eingailu, ka Pakai kangailu. nei kouna o. Ka sah phat in kisih um in, na hing lam ka hin jon in, ka chonsetna jouse nei ngaidam tan, nei lhatdouna thupha hi sei choi le jing tange. Silei mitin a dia phattheina, ka pu Abraham bangin nei boh in, mitin toh kilom ding a chamlhat theina lungthim nei pe, phatthei kona nei hisah in. Nungah Ngainu Haokip ma konin Pathen vahchoi la ngaitah ngai u te kilhonin Pathen in ama jong phatthei boh jing hen lang. Aban in phat aban cha lou hitin, insung mi ho phat akitin, koi tabang insung mi kipa thusei nom, kipa thilpeh phat pe nom, houlim nom ma le chomcha in hung u hitin, hiche insung mi ho phat sunga hin, houlim nom, koi tabang houlim nom ho le khasep ho jong phat ana peu hitin. Tuin amasapen in insung mi ho phat ana peu te. Kei hung ding masa ta ding kati. Kati le, hung kihong tapi kati. Tuni hin, kipa um tah chu, mi tampi hi, maicham lekha kitana chun, maicham semna kiti ahi vangin maicham songphum kiti. Min hethem inte ti jong kagel doh in. Hitiang chun maicham meimei a sem ding ham tin jong kagel in, maicham songphum kiti le vang chun mi jouse kinepna jong um thei inte kati jeh in, hijongle Pathen lungsetna jal chun tuni in lamsang kasei doh nom pi pen chu, pute pate khanglai a lamsat a hin satna ho, chang khat chang ni keima het bol a kasei doh nom in. Lamsat kipa um tah khat chu kei hi kiti le, kum kot a kei nipen ahi. Kum kot a kei nipen kum a hi 70 la hi kanu le kapa hin lamsat a hi neipu uva. Hiche pet a hi, kho hi pate ho in kithum a. lamsah hi, ansah lou hi. Tunin kavet le, hiche va jong hin 1970, 1972 akiti. Hichun tunin kakum toh sel kabol le, kapa, kakum a ini sut chun 71 ini hi. Hichun kagel le kum 4 khu kan thei lang chun lamsah hi kum 75 langa hin kisem e, kati in. Kaching jingin tuni chanin, tuhin kanung khol 72 hung hin, hung kitoh mama in, kum kora pera ihin kuro va lamsah, kahung lhuna kaneo laiya, pate ho ni kitoh va lamsah ni kisem chu. Tunin kagel a kit oi ti chu, hung ho dinga kan sei ro nu ma hi in. Chukit le kipa um tah khat chu. Hiche kela jang hin. Gal le tol eilou vai le. Sot tahpi in 30 lang hin kicheng khom in. Lamsah la hin anom le tan. U le nao mun chom chom a tampi um in. Hetphah lou louvin. Pathen lunghanna kichang ham, ipi ti ham, akithei pon. Hichun mun chom cheh a akikhen in, genthei nasatah in akithup in, nu le pa, u le nao, tun jong, pi le pu tamtah ache roh tan, amaho che roh mun hi ivet a hile, tuhin, lamsah ni kisem chu, 1972 ahitan. Ahile hiche kikah chun tu takah hi ikhoh ra hile kum 22 ache tan ahi. Hichun hiche kah sung chun u le nao tu le cha hi abah mong, akibah mong soh kei tan ahi. Hichun hiche nunga hin ivet ding ahile kipa um tah khat chu, Pausei Haosapu hi ei dinga ichapa ahin, langkhat a igel le, i upa ahi. Hijeh chun ei sanga len ahi kit nalai in, pendol a kisei le ichapa ahi. Hijeh hin phat hung chal chal in ahile, aman koimacha dong lou hel in, lamsat gam a hin, kathi le thi, kahin le hin, acheh chai in kisei hin lang in, lamsat hi alung jut in, ko le beng hitin asem in, hitin atum in, tunin thilpha abol ho hi ivet. U le nao, sah le langa, la akithe jou vei ta. Imacha jong akilon jou thei pon. Tunin ivet le sei mei mei jin akichai thei pon. Akipuna lheh. Ajan sei bangin eiho lamsat te hi mi nung phalou ihiuvin. Ahilou vai, nei le nga jong koima phan phajou lou mi ihiuvin. Atheng tah a sei hi. Hichun tunin langkhat a kagel maicham songphu kiti. U le nao, keima lah rana jong neilou tampi jong um intin hijongle, tunin Pathen lungsetna jal chun kin ho itah roh jing tauva, in hi ding tau jing jongle, tekah an thuchang sutdol a jong hi u le nao ahethem lou jong amin te kati nom in, hichun kicheh sat sat cha hi jong ihol diu vin kihoimona ahipon. Hichu kaphondoh nom ahin. Hichun Ginboi le Pausei, thilpha hi tampi u le nao chunga hin, lamsah hin, u le nao chunga thilpha tampi ina bol jouvin, u le nao hin aumna konin, u te ho, thilpha ina bol hi akilethuh jou pon, imacha jong akibol jou pon. Tuni chan gei in jong, iti songphuna jong hin, imachan jong akipang jou pon. Tekah an keima hung kijoh teng ula. Seiboi, Hemsei le Hempa ho, Hemngam ho, tui le lona hung kol chun ka geldoh jing nan, ahivangin ka boi lai tah ahin, hichun, kei jong sum lutna ding pasa khat ka nei phat chun kisei hi, ahi jongle, hicha chun ka geldoh in, ma khat beh a kipong dem kati le, hiche joh chu i del pha phat chun, hicha joh chun alut tan kahi le, songpuna chun akipong jou pon. Hijongle, malama, lampi hoi, lampi pha ngam jongle, u le nao, sah le langin cheng khom jongle, kan thei tia, kitho khom le le, ding u ahi, ti jong chu, kan phon kit hin tin. Hichun, pa um lheh in, tunin, mi tampi, kum 22 che jou nung sanga jong hitabanga tekah a Reverend pu, Pastor pu, ahilouleh houbung mipi ho, artist ho jong i kou thei nalai uva, u le nao, sah le langa, Khengjoi langa hin lang, Vailou langa hin lang, ahilouleh, mun chom chom a um hijongle, u le cha ho kimkeiya i kikhop thei jal in jong, ahung ho jouse jal in Pa Pathen thangvahna kan pe kahi. Hijeh chun, hiche ho jouse hi, i vet le i ho bol thei hipon, Pathen loupina ahi jeh in, abel bel in Pathen kan thangvah kahi. Hijeh chun, tunin, kei, imacha, Seiboi hin thilpha, eina bol nu chunga imacha kakithopi jou pon. Tekah a gari keng li nei hoa kitou hile chun, apa, belkang khat beh chu kageldoh in. Keng ni neiya kang kikhol lhah jel le, akipu thei pon. Bom lom lom in kisei tali le. Hichun, thilpha eina bol nu chunga Pathen phattheiboh, eina chan a Pathen, panpina jal a, hitobanga, tonsot a mang lou ding, maicham song, Jingboi toh, ahilouleh sah le langa, kholai sunga u le nao kihoukhomna jal a, hitia ahin pudoh na jal a kin jong, houbung a ding in lang, ahilouleh kho a ding hijongle, ima kape jou pon, jongle atum beh in, Pa Pausei, Haosapu hung ding doh in lang, pon khat, kasil nom ahi, Pakai min in. Khat beh piu te. Paben houlim abana dingin, N Gamnom houbung te phat napiu te. Abana dingin M Phainom, Haosapu Letpao Khongsai, Chief of M Phainom, ma kin got le, kiu piu la phan te. Kipah tah in, Haosapi hin, Haosapu hin, houbung mite hin, jit le ve a, hung kalson ho hin, keima kahin, Pathen jal a, lolhinna, muto theina i um jal uvin masang in Pa Pathen thangvah utin. Kei hin ima thu hi kahin ha sei lou ding, hiche vel hi, kahin ti mei mei ding hin. Kahin ti masang in, lekha hi, Haosapi hin, Haosapi u Hene toh hin phone in akihou, phone in akihou in. Lekha sonu langa um e, nangho lekha kahin pe tho, kahin pe thei pouve, apu ding um pouve ti ham. Phone in bol uvin, lekha joh chu, sonu lang joh atha. Phone joh chun kihou in pu. Hiche chun kihou in kakihou uvin ahile. Amaho jong hi, keiho Haosapi dinga, amaho jong hi, a inko jong ahi, a inko nu, a u nu jong ahi. Keiho ama kum jong keiho jong kangailu uve. Hichun, cheu te tin, houbung hi kahin kihou uvin ahile, sum le pai jong tamtah jong kanei pouve. Sum le bel jong tamtah kanei pouve. Hijongle, bel khat beh, keiho bel hi Tahan bel jong hilou, Manipur bel jong hilou, bang kanei. Ahivang toh sung jong gari an simin. Thao jong an khalin, in tu jong, hung hung tu le. Hung hung hi, tua kon a hung hung kei bang ta. Ko sapi, ko sapu, ko na le he, ne ya ko na he. Lam sa ki hung hung kei. Amani jong, Pathen in, insung hana, lam theina, lam theina pe ham tan tin. Hiche bel hi, ahi jong le, adang tam sei teng ding. Khosunga houbung chairman pan, hung sangpi tin, chu, chairman pa kipi vang a he, achu lo kha va le, sapa, le ve tu na. Khat ve piu te, khat ve a. An gam nom houbung a mipi tia ding khat ve khat ha beng na ve piu te. Kikai le le jing ne. Kam phanai lou chu min phanai a phatai ti nai lou. Lamsan houbung. Damsot. Haosanu haosapa. Kumkho, kumkhon, damsot u hen ka kipah e. Amen. Phainom haosapu ma phat peu te. Program hi achaina lam an mano tan. Ipi jong le thu hat puma ning to ham ham diuvin velin temna kahin nei uve. Lel thim tan. Ipa do ngam te. Sun pha. Sun pha te pa Pathen masapen tan amin loupi thangvah in um hen lang. Ipa umin. Tuni. Chakpi karam ka khel lai kong pha hi tuni amasapen hin. Kum 60 ka lhing tan hi van tuni amasapen hi kei jong. Hijongle, hitabang phat pha hoi. Mu thei ding le che program hitobang thupi tah kin bolna, maicham kina, lha thei dinga hinna damna ka nei jin masapen ten Pa Pathen ka thangvah in chuteng le, tunia kin thempu hin, chule, muntin gamtina haosa ho hin, nu le pa te nahiuvin, houbung lamkai ho nahiuvin, chuteng le, tunia hung jaum tah, eiho Kuki sunga artist, gospel artist ho. Naboncha chu kipa thu kahin seiyin, nangho lem din, ngailutna chibai kahin bol e. Tuni kin hi, kong dikon langa chun haosapu toh jong kakihouvin. Aman jong adat lou thouvin kakihou lon chu. Tunia hi jingkhu le kapu ten kin anei diuvin keiho jong. Chua chu tunia kona natoh kipan ding tan ahivangin. Haosapi te jong kakihou ilou, iti diu ta tile, nang jong boi chu na, ama jong gel a le boi chu na te na chu. Chu chu kan sa lha kong hen tuni ka ngailutna jeh a kahung e ti chu kaga seidoh nom in na. Lang chu kan dalha iham tia boina hahsat nom nom le, mi tute kihin, mi tute chu. Chini bona chan na, thil kichai dep ve jeh na, boi poi kati e. Chu chu. Jing le, kin pi te le jing le kilha nante. Ti chu hin kan dalha, tuna hi, che lamsat, houbung mite hin, haosapu hin, amaho ngailutna le. Ajeh chu, cha kaga seidoh nom pen tah chu. Pao sei hi, ahinkho thusim hi, ka ti le, sotna kana het jong hi deh pon in, 2018 a kona kei jong, khosung kahung lut in cha, chi masanga chu nacheng ve tan ma ho. Ahin kan vet dan a hi pa le. Akum hi tam beh chu nai pon. Akum atam lou vangin anatoh athilbol. Mi akitahna hina hi kaseidoh nom tuni hi. Tuni a hitobang pi kum hijat pi kum 50 jouva hi tile. Tunia bou hi ga kisei jeng le, khosung maicham kibol ham ti ga kidei le chu. Achun Kimthen pun sei nan, i vet nai le, iti le kum 50 jouva, kum 51 ti tau te, 1972 hi le chun. Kum 51 jouva hi, khu hung kisu a, song hung kido thei ham ti hi, vet nai le chun. Pu pa ten ahin gon uva, anei thei talou toh, ama kha ipi jeh a hung ham ti le. Iti le Pathen ama hiti ngailut ham ti le, ama jong Pathen angailutna, ama jong Pathen a dinga hung phal tah, area dinga, gamsung mi dinga, society mi dinga, hung phal tah pau sei hin ama jong hi. Ajeh chu, tulai society ngailu lou mihem kiti chu, Pathen thu asei vang te vang, alhing e kati poi na, society an ngailu na, Pathen he chu society ngailu na. Chua jong, la sei kile keiho Makhao area jong khu, masanga chu MEO a finance secretary in ka akal, a promotion kit in MEO a khu vice president atu hi. Umna jouse a hi, athilpha bol a hi, promotion hi hi ama hi. Chuteng le, kona thamna hi nang jong le, ahung thei lou jong le. Lamkai hi na man, kei kahung thei pon che cha na don vo, che na na tong vo ti chu. Ajeh chu mai hi mihem chu. Ahi them ji mama in, akitah mama in. Mihem kitah kiti chu. I sopin ei ngailu, Pathen deidol jong tah hen. Mi kitah kiti chu tuni hin. Keihon jong, na houbung, ko thakhat na kahung hi in. Ka ngailun pau sei hi. Nikum a kon in aboi jep in, khosung jong hung pha thei tapon ahin. Ga sudoh nom pen tah chu. Khosunga jong keiho langa khu, hung ten le, langa khu haosa hilou. Langa hung ten le haosa hi jen ma le. Ti jeh chu tunia hi, ken kahung phah lou le, kei jong kathip mo de tia chu. Ama che lamsat ngailut jal a kahung in, ka ngailut jal a ipi pe thei jong le pon kati jeng jong le. Ken jong ngailut vetsahna in, pon khat cha jong le kaga silpeh nom in, ken in choi pe tin chu pon chu. Athilpha bol hi vetton thei tah hin. Ipi lang hi jong le. Houbung lang hihen lang, ipi lang hi jong le. Vetton thei tah khat ahi in jeh chun. Tunin chepa hin ipi lang kasei doh nom in tua jong khu. Ama keiho khosunga building lang chairman apu kit hin. Kinepna lentah kanei nalai in ama hi. Thilpeh lang hihen lang, athusei lang hihen lang ipi jong le. Ama hi, ngaichatna lentah, akhum mite khun, kanei nalai uve ti chu. Jong chu kaga de, seibe nom in tun. Phat jong sot tan, seinom tampi um jeng jong le. Hichan chung vang katin, che pon hi. Man. In phai nom het jing ding. Village council team in pen che. Na ban tho pen ba kasil tho, kasil sa. Kasei nom chu ta, chan chu tan tin, mihem hina seikhel, seival um le, kingaidam ute kakipah e. Abanin, chanute phat, chanute phat napeu te. Chanute phat hung kichai chai le, Golhang Joseph Thangtinlen Haokip in Pathen vahchoi la khat eisahpeh diuvin kigong na phante. Pathen mina, sopi le naote ho, nangho jouse, kakipah mama in kahi. Keiho hi kanaote hin. Lamsat ni, ka u te ho, ka nao te ho jouse, abonin, hichea hi, mang jou kei ta. Tu jong kasei thei. Tun ka naote, am chang chang. Hiche khomun an bol toh uvin, hichea hin kho le veng an tung thei uvin. Hiti hi jeh chun. Kakipah behseh in le, sei ding jong kathei. Mi lungneo kahin, mi lunghop kahin. Mi kamu jouse hi, sopi u le nao, ka u ten kagel soh kei le, ajou kahe lou. Gel lou le chun, iti ham nakile te, kagel a kaile kahasi mama hi. Pathen lungsetna, kabeh kaseisan beh. Kanaote hon kithotho uva, hiche lamsatna, puan sem uva kipa tah a. Hiva thupi thulang isei thei uva, kipa thu isei thei uva hi iti kakipa hitam. Kakipa ni leiset chunga sim jou lou ahitai, tun kanaote hin hiche an bolna chung uva hin achanu sese le kipa vetsahna bel khat kan koi le kahi ve ti hi. Tun chanu sese toh koi le hempau sunga hi kakipa nau hi asang asang nai. Pau sei ho jong. Chapau cha cha ni hi lai ven kei jong. Chupa hi neo cha khat kai ni lai. Ka u te hon dalha an kei ka ji nei in tun. Ka nu cha kai le ka lung kiran. Tu jong lai a ka sei thei. Iti jeh chun tam sei ding ka ti jong la ka sei ding. Tun chanu sese hung hin lang. Hung kibol ve lang sunga gel tu hin choi ve lang. Memorial a kan te kan bol u. Langa chanu sese hung lo. Cha ho le. Chanu ho kigom a kan bol u. Mi ding in me ta hi hung e kihon memorial a kan bol u. Chanu sese, tucha sese hung leng doh. No, no, leo, leo, leo. Malap lou rei ta. Ngau. Tabang kin hoi kimo mal mal lou ja chuna. Lim hoi tan kikap vin lang. Khin na lai la nu. One, two. One, two. Kami to. Hello. Chanu te sese a ding khat vei khut ha beng beng piu te. Pathen in phatthei naboh hen lang, hiche lamsatna chapang ho sese. Ma, ha kiseh hen lang, ko nau pa kiseh hen lang. Lungsetna ngailutna pung cheh cheh hen lang, kilungtona hen lang, ma hen lang. Pathen vahchoi la isahpeh diuvin, Golhang Joseph, ma phat nei piu te. Hello. Kipa umin, jan lha panin, jan hi a panin kadam thim hin hijongle. lou kanei in, Pathen henga katao le tuni chu neokhat ka-ol dom in. Tuni la ipi la sah ding ham tia kagel jing le, kagel mo jing in ka track ho jong atampi WhatsApp kakhel le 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 amang jou kei in. Um pen khat ahin sang katin, John bung 2 chang 16 sunga chu isim a hile. Tuni program toh kituh tho kasa in, hijeh chun hiche la hin sang katin, sang thim in, kadam lou jeh in kahin jol lou kha le, mipite hon nei hetthem ding uvin kahung tao masa in, kei din ataona u ti la. Kei din ataona u vel tamtah ngailha in, kathum kit ding vel khat nei phalpi le, kidouna hi changin kasat kigo jin, hijongle nang panglou in jo thei ana hipoi. Tujan hin kalel, theu bah bangin kalang e, kalel le Pakai kache ngam tapoi. Malai chun tui lengpi tui ana sosah chu, tua ding suh in nahet kahin ve Pakai. Lengpi tui sosah kit dingin nei panpi. Kangailut ho chu vel tamtah kalatsah jin, bang a kom banga kapui lungin, kei dingin ngahsah jongle ichan kei. Chikon hi ahin kalhan doh loule, tujan hin kalel, theu bah bangin kalang e, kalel le Pakai kache ngam tapoi. Malai chun tui lengpi tui ana sosah chu, tua ding suh in nahet kahin ve Pakai. Lengpi tui sosah kit dingin nei panpi. Achaina lam ahitan, Kipa thuseina le thilpha bol phat, Pa Hengpao Touthang, ama i kou masang chet u hin, Pa Hemsei, ama phat na peu te. Kipa umin. Kan gal bera ka hile, akipa loi, aliso jong amen. Tuni nikho hi kipa ni ahin, kipa maicham sem ni nikho hi. Aliso ho jong aliso lou lou hintin. Tuchung maicham hung kisem lona hi, ipi tia hung kisem ham? Ahilou ahile, ipi ti phulot chang a hiche hung kibol ham ti hi, themkhat hilchetna nei kate. Hiche maicham sem ding hi kalunggoi kana gel chu ahi. Hoineichoi pa, Pausei hin, chule Hempao hin, kei jong kalungthim cheh uva hi kagel u. Abana Deuchin pa, Kohem mama hi. Khatvei Good Friday kakisuhto chun, nilhah khat hi kakihou le, sema pha hi katiuvin, chuphat a chu alamkai jong kilheng lou a, ajing a hi kalhei peipei u hi. Ni thum kalhei u hi. Nilhah kakihou lhah nau hi, ka upa pen u hi, Phaisanjang a um ahi jeh chun kache uvin ama toh kakihou uvin. Ama kadong uvin ahile, aphai ati phat chun, kahung pei uva in a jong geh lou a suna kageh u. Ajing a hi Lamka hi kile a kache uva, program kasem u, la kasem sau song khat, song khat ding ho kan be. Athai nia hi jingkah nia masanga Penlen kaphau, Penlen langa bera kahung uva keini hi langa kahung pei hane. Ni thum kasuh. Gel lou le chun koi tabang khat in program thupi tah a lamkai kilheng a, ago dan a ngaito ding u ahi. Ahile mi gang le gang a emergency tah a hung kigong ahi jeh chun program hi ahoilou tamtah um ding ahi. Hichun kahung kisukhom phat uvin hilanga hin houbung mi ho, khomi ho toh kakihou kit uvin, hichea chun aban aban in, keiho hi hilai a umchang hi lhomcha kei bang uvin sei kakingai uvin. Hiche bol te ve kiti le, kakilungto uvin. Hiti chun kahung chal uvin. Ahivangin keihon kagot vang uvin, a program lolhinsah dinga, adia, khojet khovei a um, insung mi, muntin le gamtin a um ho jouse nahung uva, nahi jeh uvin program alolhing in ahile, nachung uva kipa thu kasei nahi. Hiche le khosung le vengsung hi kitam sei hi jongle alhang area mi hin ahetsoh kei ahin, ichendoh ding u, ivangphat ding u hi mipin adeisoh kei ahi. Tua hi ache, injo a insei ho banga khosung le vengsung hi Pathen phasah le mavana Pathen lunglhaina jong hung hinante ti jong hi kei jong kakinem e. Insung mi atamjo hin hetlou maithei ahin, insung mi sanga lhang mi ho joh hin, kei hi hilanga kasot um, kasot umlou hi ahet joh ding u ahi. Hijeh chun, program hi Pathen phasah le insung mi hon hiche song kiphudoh maicham hi eitia mang thei talouva, akum kum a men thei dinga jong lunggel inei uva ahile, tuni nikho iphudoh meimei hilouva, akhang akhang a che thei ding ahi ti jong chu kaseidoh nom in ahi. Tuni lai in insung mi ho phat chomkhat toukhomna in anei ding u hintin, hiche chu kadindoh pet pet a kahin sei hintin. Chule, chang khat chang ni, phat chu sot tan, chang khat chang ni sei lou ding kati chu, nangho dinga jong kagel le nom kasah lou jeh a chu, sei thei jongle kahung dindoh a, hiche chu kahin sei ahi ti, kahung houlimna chan chu hintin, tu chunga tu le cha hin, u le nao, Khojin khogei a hung ho jouse nachung uva program lolhinsa jal dinga nahung jeh uvin nachung uva kipa thu kahin sei e. Kei phat chan chu tante, kakipah e. Ka ngah jou hih ve, microphone hung gen chu. Achaina hitan, kipa thuseina le thilpha bolpha, Pa Hempao Touthang aman phat hung kilah tin, chuna dinga hin, kikhatna la, Pakai phattheina neilha uvin ti chu, mipin, lakhong bul a mihol uvin lang na, phat hung chai le sah diu hin tin. Pakai phattheina neilha uvin isah jou le, Pa Hemsat Touthang in kikhatna taona man ding chu achaina dan a kasei hin tin. Tun thilpha bol, ngainom tah thilpha bol phat le kipa thusei phat, Pa Hempao Touthang ama phat pe tauve. Amen. Seiding jouse, boncha in ajouvin kahin seisoh tauvin, pate hin, ute hin, chujongle adang dang ho jousen, ipi henlang hijongle, ahin seichai tauvin, tunia hi kei seiding hi aum behseh tapon, hijongle kipa thu seilou theilou kihipon. Khatna, hung kimin phat chengse, kiti henlang le tu chunga program a dinga artist teni hin, chule, tu chunga kin thempu pa hi, amaho jong boilou hela, damsel a, ikho iveng u lamsat khu ahin mu uva, ahung chullut uva, tunia program lolhing tah a iman jeh uvin, amaho chung cheh a kipa thu kahin sei ahi. Abanin, khojet khovei ho, Sihao ahin, Simol ahin, Maokot ahin, Khengjoi ahin, chujongle noi langa adang dang ho henlang ahin, Bailou ahin, iti ho jouse jong lekha kipe, hichu nangho jong tuni natoh diu, natham diu ngan dalhah uva, keiho u neocha hijongle, maicham songpu a nangho jong naphat mantam tah teu nahin dalhah uva, keiho kin le dong a nahung pan jiuvin, nangho chung cheh jong a jong kipa thu kahin sei ahi. Chujongle, insung mi ahin, tu le chate ahin, ahilou ahile adang dang ho lekha hi tampi ana kipen. Ahung lou chu khat le ni jong aumin, hijongle atam lang hi ahungin, tu le cha hin, insung mi ahin, nangho chung cheh uva, nangho nahung jal uva, tunia hiche program igon u hi hung lolhing ahin, nangho chung cheh a kipa thu kahin sei. Hichun, keihon thilpeh ding ima nei jou hih u jongle, Pathen in naumna cheh uva, nathilbolna cheh uva Pathen in phattheina boh tauhen ti chu, kipa thu a kahin sei nom ahi. Hiche chung chuna chun, Nu Chinnei in, Gamnom Haosapi in, jan lha in, jan hin bohcha khat ahin pe, ahin tupi kit u kit, hiche maicham chunga hin. Hiche ama chunga jong hin, kakipanau sangtah kahin phong kit in ahi. Chujongle, Pastor pa hin, chujongle Pastor pa nung hin jui, Kaiho hin, ama jong akoi chom jong ahipon, ama jong abol ding, atoh ding, atham ding, khohal lang hijongle ahin dalhah a. Eiho kho ngailutna jal a, gam hichan a hung hi, ama chunga kipa thu kahin phong in ahi. Hijeh chun kipa thu kaphonna ho chu, seikhel a ama jongle kingaidam u hitin, tuhin thilpeh phat chomcha hi kanei nom uvin. Khatna hin, Golhang Joseph le nungah Ngainu hi, Lekha neocha kape nom uvin, hichun tuhin kaloinu hung hen lang, chu hung pe hen lang le, kipa um tin, lungset tah in, na ngam chi hi, nei hung lah pe hen lang tin, kipa um in te. Nangni jal a, lamsat, khomi, upi maicham hi, hung kisem doh ahi. Khut ha be piu te khat ve. Chujongle, tua hin thilpeh phat hi adang jong kanei nom kit uvin, akhatna hin Pastor pa jong thilpeh neocha kanei nom uvin, ama jong lungset tah in hin doh, hung dingdoh, kipa um in te. Bel te. Vanin, U Phaiho, ama jong lungset tah in hung ding, hung ding, kipa um in te. Khut be pi kit u te. Vanin, Nu Chinnei jong, keihon jong kipa thilpeh neocha kanei nom. Hichun, ama jong lungset tah in nei hung lahpeh leu chun kipa um in te. Ngailut tah a aman jong janhi a chu, bohcha khat ihin tohdoh diu ahi. Jan lha a sa neocha ama hin tohdoh ahi. Hichu mipi anga kahin tohdoh ahi. Khut beng kit u te. Abanin, kapa Gopthang, kapa neo hin, ama koma Tuilenlun langa kana sei hin, na dam lai sunga hi ipi ham khat, kin thupi tah khat iman diu ahi ti hi ningkum langa pat a kana sei hin na. Hijeh chun, idam uva ahile, nang thi kah a hi ipi ham khat, lamsat langa hi, ti sei dam, program khat iman teitei diu ahi ti hi kana sei. Tunin, hitobang ho chu molso thei a kium jin, ama damna lai jin, ama dam pat a kimolso hi kakipah in. Hijeh chun ama hi thilpeh neo khat kapeh nom in ahi. Khut be piu te, bol chang khat ve o. Tua hi kipa thilpeh achaina dingin, Phainom Haosapu Pa Papau, ama hi, thilpeh neocha kanei nom uvin, lungset tah in nei hung dingdoh leu chun kipa um inte. Deputy. Hichan chu kipa thilpeh le kahung houlimna ahi henlang, mihem in ajal a seikhel, seival, alhinglel um a le, kingaidam uva seikhel um a le, Pathen phatthei boh tahen, chan chu tante kasei nom. Phat le kipa thuseina phat chan chu hintin, tun abanin khotol haosapin phat chomcha kaman nom e tin ama phat napeu te. Phat jong sot dan, hin jong phat Kipa thu seiyin, tunia kahin seinom pen chu, ahung ho jouse chunga kakipah in, ahivangin khochil khovei hon jong neilungset uvin, tua nahung het uvin, keihon thilpeh jong, thilpeh nei jou poi. Adehsetna mun dang danga houbung ana kibol u ahin, kaumna mun u Phainu houbung ho le Gamdong houbung hi ana kou uvin, Phainu houbung jong kangailu mama ahin, ken jong thilpeh ding kanei lou jong Phainu te hon chan thei tah in nahung phah uvin, Gamdong te gam khat tah in nahung phah uvin, keini jong kangailut vetsahna hung in, Phainu houbung ho jong kakong songa panpeh ding kape nom in, Gamdong houbung ho jong kakong songa kape nom in, tante kasei. Amei khut ha beng beng te. Kipa thilpeh phat chan chu hintin. Abanin mipi request ahin. Golhang Joseph le nungah Ngainu in tuni maicham lapi chu avel in eisahpeh u le ti chu request ahi jeh in amani phat napeu te. Alam thei thei jong lam u hitin. Avel in sadoh kit hon nge le. Lamsat vang ho, maicham jang lum sung ka thumui. Kholui khotha hui bang jopna lungsung det jing jing hen. 1972 kum in, Upan chen mun ki mun dia eihol nau gam. Ka tu ling ko ning ya the che jong le, pa ko son le pa ching ho tong ki to na. Tapsa belcha bang hin song khomin, sunsa i vang ko, tui bang a thok kit ta. Pakai jinga kingai jing thil pha bolin, chuti le gam sunga chengin na ding. Lungmonga na um ding ahi. uvin chungbang Pathen, ate akhang hin kum khosa ding hicha. Kingailutna le bang hou jing hen, lamkomi lungsim, golan chapang ding hen. Pakai jinga kingai jing thilpha bol in. Chutile gamsunga chengin natin. Lungmonga na um ding ahi. Hallelujah, Pakai min kathangvah uve. Tuni chan eipui Ebenezer Pathen. Zamon lemsapi le pon hin kagomte. Thangvah tong kot ase lunglhai ngei unte. Upa gimna sulnung kisei jing hen, nadam hung lhun ma, nalungnei kiphongsuh hen. Pakai jinga kingai jing thilpha bol in. Chutile gamsunga chengin natin. Lungmonga na um ding ahi. Kakipah lhon e, Pathen in kho le veng phatthei boh tahen. Phat achaina hitan, Pathen vahchoi la maicham lapi sahpi lhon Golhang Joseph le Ngahneinu chunga avel vel in, khomipi le houbung mipi thalheng in kipa thu kahin phong in, kikhenna la kiti chu a la kasei chu nahol ve. Pakai phattheina neilha uvin na. Sah ngap lou tam le. Nanang chet jing uvin. Lhol vo, lhol vo, sah diu ahi. Pakai phattheina neilha uvin sao tin. Isah jou jou le. Kikhenna la, ankong taona. Kikhenna le ankong taona. Pa Hemsat Touthang in taona man le chu tunia dinga program ho chaina hitan. Chule kipa thu khat kasei nom u chu. Nisa jong asa in, hui jong alang in jongle. Meisa lah, tisa lah, me honpi ho. Tucha na, tucha ho. Tucha becha ho. Lhacha ho. Kan thei ta eiho dinga, ulsa lung jena, an le tui eihonpi ho. Neh thei jin um tan na, hia chu, bonchauva kikhen ding le, an sei tauvin chun jong, koimacha kam heilou hela, kilem lou ahi bonchang keiva. Atui el thu chom hin, ikam hei soh kei diuvin Pakai min kahin tem uvin. Laimu vai le bonchang ding uvin sao tin. Sahchal le Pa Hemsat Touthang chulanga hung dindoh pi la phante. Kikhenna taona, ankong taona mang dingin. Kalung kipa dimsah in. Nang ngailutna lung neipe uve. Khat cheh in nei lungset un. Nalungsetna, nahepina, nagaitona hin neichan uvin. Tuni tarik 28, lhabi 2023. Hiche lai muna nangma angsunga kipana maicham kasemkhom theina diuva tuni jingkah a phat bula kataona ho nasana. Boina le hahsatna imacha umlou hela, Pakai, nalhachapu jong nangman kidang tah a nahin manchah jeh in nakoma kipa thu seina nang kathum ahi. Chuteng le navahchoi lasa teni jong Pakai, nangin namang e ti kahet, namin kathangvah in ahi. Amen. Houlim bol ho jouse jong nangman namangcha e ti kahet, namin kathangvah in ahi. Chuteng le mipi ho jouse jong nangin neitoupi uve ti kahet jeh in namin kathangvah in ahi. Pakai, tuni sun a hin ka program ho chai thei a neikoi tah jal un namin theng kathangvah in ahi. Tun jong Pakai, ka program ho kichai tan. Tute chate a kona neh dinga asem u ante ho jong nathei ta dinga kaum jal un namin theng kathangvah kit in ahi. Pakai Pathen, kaneh ding kadon ding ho jouse nangin sutheng a phatthei boh a, tahsa thisan phe le bu a pat a lhagao lama jong hatna kanei theina diuvin, Pakai, kaneh ding kadon ding ho jouse nangin neisuhtheng peh uva, phatthei neiboh peh diuvin, kaphat ho jouse neijosah nau chunga napanpina, nakithopina ngaichan eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Upa Patsa Lamsat Vangkho, Maicham Janglum Songkha Tungui. Khunlui khutha guibang jotna, lungsung det jing jing hen. 1972 kum in, Upan chenmun gimun dia eiho jongle, vangkho sun le pahcheng ho toh kitona. Tapsa belcha bang hin songkhomin, chulsa i vangkho toi bang adon kit tai. Pakai jenga kingaijin thilpha bol in, chutile gamsunga chengin natin, lungmonga na um ding ahi. Pakai, kakhel nau jouse nei ngaidam un. Kidam ludam chang le mimin nei sauvin, cha le nauvin nei sauvin, chungmang pate, ate akhang hin kumkho sot in hinsa. Kingailutna lel bang lhou jing hen, vangkho mi lusim, phollai chang bang dim hen. Pakai jenga kingaijin thilpha bol in, chutile gamsunga chengin natin, lungmonga na um ding ahi. Cha le nauvin nei sauvin, chungmang pate, ate akhang hin kumkho sot in hinsa. Kingailutna lel bang lhou jing hen, vangkho mi lusim, phollai chang bang dim hen. Pakai jenga kingaijin thilpha bol in, chutile gamsunga chengin natin, lungmonga na um ding ahi. Hallelujah, Pakai min kathangvah uve. Tuni chan eipui Ebenezer Pathen, jamol lemsapi le phun hin galdot le, thangvah dongkot a se lunglhai ngei unte. Upa gimna sulnung kijui jing hen, na gam hung lhun ma, na lungdei kimolso hen. Pakai jenga kingaijin thilpha bol in, chutile gamsunga chengin